Masa in ah Nipi ni siangthote, Sunday-te, Jesu thawhkik pawi, thawhkik nite zang thei dinga cidamna hong pia a, hun pha hong pia i biak Pasian Topa Jesu minthanna pahtawina ngah masa hen. In ah tuni nunga a zom mah hi dinga, tuni pen Jacob, Jacob a cih Jacob thu hi dinga, mai nipite Joseph hi dinga, mai kha ciangin ah, mai khate Sia Khup in tawmvei hong lalto ding hi cih tawh kigen hang. In Esau le Jacob sinnophuai in ah, a yang nipi khat a nai lang sunga ding ahih teh Esau bel nusia mai ni aw. Esau bel kipak ta lo limlim phot ahih cianga, thei, tulai naupangte nang theih kul kei cih dan i thei a i thei kei zongin ah ci mai ni in ah, tua ahih manin ah Jacob thu tomkim cingin ah gen ding sawm hang ei. I vekin ah Topa zahtakna dingin ah ki-apna khat nei khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, tuni nangman thupha hong pia in maw ka Pasian. Aw leitungah Topa mihing nuntakna ko khut sungah om loin, ko zong nei loin, ko zong kem thei lo hi ung. Ko kep theih in pumpi le vak sukvak tohna ciang hi a, ahi zongin nuntakna hu a kem nang hi in, siam man hi loin, pil man hi loin, theih man hi loin, nangma hehpihna tawh ko teng tuni in ah, aw ka hute hong kepsak in, khuavakte hong musak in, Bible study te kikum khawm thei ding hun pha nong piak man lungdam in na min hong phat ung. Kong paipih uh Topa, natna khempeuh damsak in, lungkhamna khempeuh tuisuak a, Topa ka hunte a patpan a tawpna dong siangtho limcin hong zak, hong zawhpih inla, keima muk le kamte zong na gam na lei ading le nangma deih thu a kisam thute hong pulaksak, hong genkhiasak inla, a kisam lo thu, na deih loh thute hong phawksak het kenla, pusuak lo dingin nangman hong kem ngiat in. Ka muk, ka kam, ka khut, ka khe, ka lungsim, ka pumpi teng zang in ci-in min manpha bel Jesu Khrist ka Pasian na min tawh kong ki-ap uh hi. Amen. A nuam theithei in tuni in ah tua tung bel, vaiba kong khah a nunglam zong khat le nih le thum bangin ah ngen ahih cianga a mimal in khak zel in, a yang tua tung bel pawlpi vaiba zong a kikhah khol hi a, a sim khol zong om thei ding, a sim khol man lo zong om thei ding in ah, ahi zongin ah tunin a sim kholte a ding zong kisam lai thei, kisam nawn lo thei. Ahi zongin ah tunin ah ken hong gen nuam pha ing. I at pen Mangten headline ci-in ah, a headline a thulupi bek dan ah i at hong suak in ah, a taktak in ah gen to lai ni ci tua. Jacob pen a tangthu a tom a kigen pha zawk deuhna pen Piancil lian 27 pan 35 hi. Jacob i pa Isaac hi a, a pu Abraham hi in ah, a nu pen Rebekah hi in, a pi pen Sarah hi. Esau tawh a penga hong suak hi a, a hiang Jacob suak nunung zaw in ah, a suah ciangin zong a u Esau khe lena suak hi kici hi. Jacob te unau Isaac in a zi nau a neih theih pak loh ciangin ah, a ta a neih nadingin, suan le paak a neih nading thu na ngen ngiat a, thu a nget khit ciangin nau hong pai a, nau hong pai ciang Rebekah pen a gil sungah nasiatak a naute kilai ahih manin nasa mahmah in hong thum hi. Ahi hang Pasian geelna hi in amah si nuam hi kici liang hi. Rebekah pen naupaina hangin ah nupite'n thei mahmah ding, sungah nau kilai lo a, a tat nangawnna a sa hi ve maw nupite'n. Papite a na sa om lo maw, tua zite naupai bel en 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 ci ni ei, vah deuhdeuh ei kici thei maw. Nai mahmah ta in ci ci na ei lungdam mahmah maw. Ina pasalte hamphatna khat hin cin. Nau pai bel kei bang ka innkuanpih nu nau a pai lai in a huh leng a suah bek kei man huh leng hoih diven ka cih hanga Pasian phal lo cia maw. Ka huh nop mahmah hanga huh thei lo ve. In a man zong a san siam loh phamawh e maw. Tua hi cianga tua bangin ah na om hi cih tua thu masa in gen nuam ing. Jacob pen a min limlim a khiatna bel zuauphuak pai phophot ahih manin ah min zong tulai in ah min thupi a sa kitam in ah tua ahih manin ah Jacob pen zuauphuakpa hi. Pasian nu le pa maipha a ngah man le amah kilo veve ahih manin a mite in zong Jacob min phuak tam mahmah maw. A khiatna taktak leng ei pau in ah Jacob a ci a kiphuak om le Jacob zuauphuakpa ci a sam leng zong a heh loh dih ama min hi mawk in ah Jacob min na phuah nop le phuak un la, nong phuah uh le ei pau in nong khia le hong sa, zuauphuakpa cia kong samsam te maw. Tua hi na heh theih loh thu khat hi cih tua thu masa. A nihna, Jacob in zi li nei e. I pute, i pate tangthu gen leng zi hau thei mahmah mawk in ah. Gen nuam ta kei leng a nei mawk ahih cianga gen loh phamawh maw. Jacob in zi li nei a, ta pasal 12 nei in ah, Leah tawh a tanu Dinah a kici khat Lai Siangtho kigen sitset hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho a kisim tak ciangin ah tanu zong a dang nei lai ding hi cih pen kimu ahi ve. Piancil lian 37 a neu 35na Jacob a ta, a pa, lo, a taten a khem tak ciangin ah Joseph hangin a khem tak ciangin a kikhem zo lo a, bangcin a ki-at hiam cih leh, hia lai zong ngah tawm ngah, a tapate le a tanute khempeuh in amah hehnem uh a maw. A tapate le a tanute khempeuh in cih cianga khat bek hi lo. A ki-at loh man hi in ah tanu dang zong nei cih pen hih lai munah kitel sitset. A yang a min ki-at lo maw, tua pen Jacob in ta 12 le tanu khatte min ki-at a, tanu dang zong nei lai ding hi ci-in ah, Google ah nei nei lo ciang ki-at sitset maw, tua ahih manin ah, a diakdiakin Abraham suan le khak a at pen a ei bek hi lo in Quran hi Muslim te in zong limtak na at suk maw, amau i commentary sungah zong na at suk in ah. Tua ahih manin ah Jacob in tanu khat bek nei lo ding hi cih pen, pawlkhat Lai Siangtho zan ki-at hi. Tua ahih manin Jacob ta 12 panin ah Israel 12te beh phung 12, nam 12 a ci om, beh 12 a ci om hi in ah Jacob suan sung panin ah Israel 12 hong piangsuk a, tua panin ah Israel minam a kici tua Lai Siangtho a kigen khempeuh a kigengenna hi. Jacob i a zi pen Leah le Rachel bel i theihtheih maw, a pu piang pana a piak hi in ah, Bilhah bel, Bilhah i cih bel Rachel i nasemnu hi in ah, Zilpah i cih pen Leah i nasemnu hi in ah, a zi i nasemnu tawh a li a ta hong nei uh, a nasemte zong tawh ta nei, a zi nasemte tawh ta hong nei khawm uh hi. Tua ahih manin zi li hong nei. A zom a pai leng Jacob in Pasian maipha ngah in nu le pa itna a ngah khat ahi hi. Rom a lian 9 neu 23, Malakhi le a lian 1na sung zong na kigen in ah, Pasian in Jacob ka it a, Esau ka mudah hi, ci hi. Pasian in mi deidan hiam ci-in kimawhsak thei tuan lo hi ci. Hih tangthu et tak ciangin bang hanga Jacob in maipha mu a, a pa thupha sut ding nangawnin a nu in genpih hiam cih leh, Esau in ah zi a neih ciangin nu le pa tawh kop lo khat in a dong loin zi hong nei a, Khanan mi khat hit suan Khanan mite khat hong neih tak ciangin ah, a bangkua sung uh biakpiakna hi leh nopna om nawn loh cianga, a nu maipha, a pa maipha mu nawn lo in ah, biakpiakna Esau in thusim kha nawn lo ahih mana, tua panin ah a tamzaw in hih hi ding hi cih Bible, Lai Siangtho kante, Bible commentary te ah na om hi. Tua hi ciangin thupi mahmah hi cih tua eite bel ei kiangah zong tua zah khat a zi le ta vangam tawh khek kei ning, upna len ning ci a len cinten tampi tak om tai ve. Mihau mahmah tawh kiteng a hell tun sangin ah eimah a bang tawh kitengin vangam tung leng hoih zaw lai. Tua ahih manin ah hauhna et a, nopsakna et a gamtat pen Pasian in deih lo. Solomon in ah kilemna ut lawmlawm in gam khempeuh ka pu deh, ka pate a kipanin ah kidodo in ka pa khang ciang mi tampi tak kithat in ah gal kidodo lawmlawm ahih manin kei khang ciangin ah kuamah tawh kido lo ding ci kilemna bawl in a gamvengpa Egypt kumpipa tanu nangawn, Pharaoh tanu nangawn tawh kiteng in a gam khempeuh tawh kiten tak ciangin kilemna om mahmah ahi ve, gal do lo. Ahi hang biakpiakna sangah gal do lohna kilemna thupisak lua ahih manin ah tulai hi leh fellowship i tel ding maw, tulai leh fellowship. Solomon gam ciangin Israel gam kikhen in ah sak le khang ah kikhen hi. Tangthu a hoih lo khat a man bawl kha e. A pu a pate a sut lohna khat om maw. Tua ahih manin ah tuni in ah bang hanga Jacob in maipha, Pasian maipha, nu le pa maipha ngah hiam cih leh, Esau in ngah lo hiam cih zaw nei. Esau in ngah lo hiam cih leh zi a neih, gamdang mi khat zi a neih, Pasian a um lo khat zi a neih ciangin tua tawh kiteng nuam hong sa a, nu le pa le biakpiak vang thusim khak loh ciangin ah a nu Rebekah in leitungah ka ta neih thaman om lo hi. Ka nuntakna thaman om lo hi. Hih bangin nuntak ding kei ngap lo hing ci-a khuisa liang hi. Tua ahih manin ah Jacob thupha hong ngah, maipha Pasian in pia in ah a nu a pa in zong maipha ngah hi cih tua pai hang e. Tel hang maw taw, ci lel ni maw. Deuh nop om le zong khut lam lel vo ya, tentan ni cih bel sermon hi lo in maw. Tua leh nambat hong tat ing in ah, khatna Esau in inn luahza ngen hi cih pen a kigengen e ve. A u Esau gam sungah vakvak in inn lam thudon lo le kilawm maw. Sabeng mi ahih cianga inn lam thu phawk kha lo in ah, tua tawh kisai a hong vakvak tak ciang gilkial a teh ciah ciangin ah inn tung bek beel a hon sawm leh an huan pan na pia lo e. Inn tung bek a beel hong cih bel Sia Do Khup huan thuk a cih dan khat mah hi pian dih maw. Tua hi cianga tua lai-ah a man bang na ngen hiam cih leh, inn a ka sep thaman, ka hih thaman, keima i sep thaman pen tua bang ziauziau ding hi lo hi. Khatvei nihvei bek hi lo hi, tamvei lawmlawm ta hi. Tua hi ciah tua tung peuhmah pen a mawkna hong pia lo ding hi, u aw, na inn luahza hong pia in, tua leh an kong thuk ding hi ci-in ah tua lai-ah inn luahza na tan hi. A hang in ah puksi dih ei phial zongin ah inn luahza thupi sim lo hi maw. An kuang khat tawh zuak cih pen tuni in ah ei zong i gilkialna hangin, i gentheihna, i haksatna hangin ah Pasian i upna, situi kha i pianthakna pen i sihpih dih zaw hi ve. I gilvahpih dih zong hi. I gilkialpih dih zong hi. Amen. Halleluiah. Omdan hong siamsak pa To Jesu ka nei. La cih ve. Omdan zong hong siamsak thuak, omdan zong ka siam ta, thuakdan zong ka siam ta a cih ve. A si dih hi lo, phukhang vei in, phukhang vei a si pah kuamah om lo ve, cina hi lo maw phukhang vei. A iang haksa mahmah, ci khawng zong gawp, kholnel khawng suak in, ki bang cia kitang zo nawn lo, sihna dih hi lo. Inn luahza zuak nading hi lo ve phukhang vei. Tua ahih ciangah aman inn luahza khawng pen neu ngaihsut ahih ciangah tua panin ah a thupha khat tan hi. Neu ngaihsut lo dingin ah Topa deihna hi. Tua ahih manin Thesalonika maka sungah zong nasem lote, nasem lote an pia kei un cih zah dong hi in ah, khatna lamah ci leuleu leng zong nasep zong thadah sa hi inteh, an huan khawng bang khawng thadah sa hi inteh, a nau in tua banga na kalpaina, na kipia paina inn luah za tan hi ci. A nihna a u Esau thupha sut. Hih pen den ah i gen tawh zom suak leng, Esau in a zi hong neih tak ciang a bang kua song nuam vet lo, biakpiakna ahi zong, phatna ahi zong, u le nau kizopna ahi zong bang nop loh tak ciang a diakdiak in ah upna sungah Pasian khat a um lo Kanaan Hit mite tawh hong kiten tak ciangin ah biakpih lo ahih manin ah tua pan a hong pai tak ciangin ah a pa in bel a leitung ngeina zah mah in ah Esau mah thupha pia dinga a sap. An hong pia in bangci hiam cih leh Esau hong pai inla ka duh bang an lim hong bawl ing, thupha hong pia ning a cih pen gen ahi ve. Jacob in za lo, a nu in za, a zak ciang a nu in ah bang bai zong in ah hih pen hoih lo ding hi, Esau in thupha ngah lai leh a zi nangawn tawh nuam het lo a hong nuntakpih a, amah tawh omkhawm lai leng a pa thupha ngah, nu le pa thupha ngah lai leh ka innkuan sung sia taktak ding hi ci a theih ciangin ah a saben kal in ah ci ni, a naupa Jacob hong sam in ah na pa thupha kidawhsak in ci-in tua pan a hong pai ahi hi. Tua lai-ah a min mah bangin zuau hong phuak maw, a pa in thupha piak ding ahih tak ciangin ah, pa aw, an hong pia ing, thupha hong pia in, ci-in ah a tomin ci leng, Pasian in maw thu um mite i aw hong thei mahmah hi. Etsak mah hi. A aw hoih, a aw hoih lo, a neu a ul cihte Topan thupi sa lo in ah ei aw tawh amah i sap pen Topa a lungdam tektek ahi ve. A pa in ah na aw lah Jacob aw hi a, na lu, na cite kong khoih ciangin ah Esau mul le vun a bang a, a bangci dan hiam ci. Tua ahih manin i aw pen kikhel thei lo hi. I aw pen Topan deih hi. Husang thei khempeuh Topa phat un ci sawnsawn lai maw Late sungah. Tua ahih cianga lasiam khempeuh Topa phat un cih bang hi tuan lo. A yang Pasian phatna bel siamten langsa leh tua hoih maw. A yang i phatna a bel aw husangna. Tua ahih manin ah hih lai munah a thupi mahmah a pa thupha hong ngah hi cih tua gen ziau ni. Tel, i tel, telsa hi. Ahi zongin a thupi ka lasak mahmah tuni-in ah na aw lah Jacob aw hi a ci tektek hi. Tua ahih manin tuni i aw hong deih, i aw tawh Pasian i phat, phatna hong deih i Pasian tungah tuni-in Topa hong ciaptehna i aw mahmah zong hi. Halleluiah. I aw mahmah tawh Topa phat ngiat ding, Topa tungah lungdam a ko ding, i deihna a ngen ding pen Topa hong deihna hi cih tua hong gen nuam ing ei. Halleluiah. A thumna ah a u lau in hong tai, hong tai leuleu in ah, lau in tai hi in ah, a nu in zong bang ci hiam cih leh na pu Laban kiang va tai o ci in ah va tai in, thupi mahmah ah thupha a ngah khit hi in, inn luahza ngah in, a pa thupha ngah in, a hiang a tai ciang tua a inn luahza a, a inn a neihsate taipih lo, a pa thupha tawh tai. Tunin thupha i cih pen maw, muh theihte bekah kingak ding hi lo. I masuan ah Topa in ei om omna hong tonpihsak tua Pasian thupha hi a thupi. Halleluiah. Halleluiah. I muh theihte i muh theih hi bek a, a yang i muh theih loh thupha pen lian zaw kan lai ve. A muh theih loh thupha, a pa a thupha tawh tai ahih cianga amah pen Pasian hopihna a ngah pah hi. Tua ahih cianga tuni-in ah tua banga tai ciangin ah, Pasian tawh Bethel ah hong kimu in ah hong kiho ci ni. Tua lai zong Jacob a lungdam lua. Tua lai Jacob lungdam dan bang ci. Lau mahmah ahih cianga lum in, tua lai-ah Pasian in hopih in, vantung mite kah lei kidawhsuk in, a tuaksu tawh kah toto om zitzit ahih cianga nuam lo mahmah. Topa, Topa ci-in kiciam pah hi, Jacob zong maw. Pasian nget hi lo, amah le amah kiciam. Topa aw, cidam a ka ute kiang ka khua ka tui nong ciahpih kik leh, nong dam a nong paipih leh, tua ci leh, ci a amah kiciamciam in sawlbah khat man tak pia ding hi, tua ci ding hi ci-in ah, tua pen denteh, i hun i ngah leh gen to lai ding hi hang. Tua a thumna. A lina tuucing nasem, a pu Laban kiang hong tung ci ziau ni. A pu Laban kiang hong tun tak ciangin ah tuucing na hong sem pah, a ngaihsut bang lo maw, a pu in bel a innsung khawng ah a tanute tawh kikhawlsak a vaksak hialhial leh cih amah zong upmawh in teh maw. A hiang a pu in na tua cih na ngek bawl vet lo. Halleluiah. Halleluiah. Pasian maw, hong it in aman hong ngek bawl lo hi. Pasian ngek bawl i cih pen, Pasian hehpih hi-in ah, hehpihna ciang bek tawh ei Pasian ta hi lo. Hehpihna i cih bel mi hehpih ciangah hih lai-a khutdawh ngente hehpih ni, khatvei a khom ding, nek khat pia hi ve. Sum 10,000 10,000 pia ngam kuamah om lo ding a, nei phial leh zong maw. 10 nangawn pia ding hi leng zong a zatna ding man kei, hihte pawl bel zu lei ngelngel ding, za hong khusak buabuang hi lai-a pa bang, a leng tawh hong pai in ah, nunglam bang sawn ding, kum sawn bang. Meisah hong ngen e maw. Ka mei, ka zabih nading meisah na nei a ci lailai. Lailai oi. An nek nading zong haksa lo maw, meisah ngen lailai cih khat om maw. Tua in ah, ei pen Pasian zong hehpih mah e. Ai a hehpih ciang bek hi lo. A ta hi ve. Hong ngek bawl hi lo. Mite in bang ci hiam cih leh i tate pen it ding in ah hehpih lo ding ci. A hangin hehpih leng bangmah kisemsak lo maw. Ei bek tangtang, ei bek na semsem, i tate inn sungah lumzial zualsak in en hehpih e. Khat veivei te kikhial thei. Tua hi ciangah hih lai munah a pu Laban in Jakob pen na hehpih dek lo. Bang hang a tupa, bang hang thupha ngahsak nuam lua hi ciangah gan tu ti cingsak hithiat in ah, kum 7 vilvel tu a cin khit ciangah, kum 7 a tanu ah kitengsak, kum 7 a nauzawh Rachel thalawhsak lai. Laban khut sungah kum 21 sung a pu khut sungah tuucing a, ham vet lo, pau vet lo, kamnial vet lo, selkhah lo. Halleluiah. Halleluiah. Thu mang mahmah, a pu thu mang a tuucing hi. Topa minthanna ngah ta hen. Ei zong tuucingpa Jesu Khazih thumang dingah Topa in hong deih hi. I upmawh sang Topa in zong maw hong ngek bawl lo thei hi, bang hang tai cianga muang, hong muang maw. Tua ahih manin ah tunin hih munah zong, nana kibang ci diam a upmawh bang lo in ah, tuu kum 21 sung na cing a, tuu zong na hausak mahmah, a man la hau, pu in zong hau ci ni ei. Tua bangin nana om hi cih tua gen hang. A ngana ah, hun ta, na khat peuhpeuh tam nei e maw, tam nei ve. Kum 21 peuhmah a om tak cianga Pasian in nana hopih in, Jakob, na nu na pa kiangah ciah in, na u zong a hehna dam ta. Israelte Jesu zong maw, Egypt a tai hi in maw, Herod kumpipa a bei tak cianga vantung mite man a hi in. Tua dana Topa vantung mite na hilh in ah, a na hilh tak cianga hih lai-ah ciah ta in, na tuu cin thaman mahmah zong hong piak ding na pu in sawmvei sitset hong khem khin a, na thaman zong ngah lo na hih manin ah tu-in ciah ta in, ci-in Topa aw tawh a zak ciangin ah, Piancil lian 29, Piancil lian 31-na hi zaw hi. Tua a cih tak ciangin ah, na pu kiangah na na sep hun ta hi, ciah lel in, ci ve. Ei zong a hoih lo ah maw, sila tuamtuam i neih khak le zong, a hoih lo munah i din khak le zong, inn ciah dinga Topan deihtak hong deih veve. Tuu a hauh mahmah hang Topan tua la a om suak dinga deih lo ahi ve. Amen. Halleluiah. I nopsak bekah thupha hi tuan lo. I gentheih ah zong thupha hi tuan, thusia hi pah tuan lo. Tapa taimangpa vok ankuang gei a tun ciang thupha a ngah hi. Bang hang? A gentheih mahmah laitakin thupha a ngah hi. Kei hih lai-ah thu hong ngaihsun thei ta a, ci tektek. Thu hong ngaihsun thei ta cih pen thupha hi. Halleluiah. Hih lai pan ah ka om mawk. Ka pa inn sungah a kham zawh loh ding an tampi tak om a, hih zahmawhna khuasuk a om pen ka pa'n deih lo lah hi peuhmah lo a, tua lai-ah a ta zong ci nawn keng, a silate tawh a kibang hong bawl ta hen, ciah ning ci a khentatna pen vok ankuang gei ei ve. Vok ankuang gei-ah a haksat mahmahna pen a thupha hi. Halleluiah. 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 Tunin i lungkhamna, i gentheihna, i haksatna khawng maw, Pasian i muhna hi nak le thupha hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah dih ni. Bangbang ahi zongin ah, Sawltak Paul in ka gil sunga dingin a thumvei sitset ka gil dam nading thu ka ngen hi. Topa in kei nong phawkna hi a, khau kong khihna hi a, tulai nungakte le engage zungbuh piakna hi ve. Tai thei nawn lo cihna maw? Engage zungbuh a bulh khat, numei khat na khoih sawm le na ho dan zong na zawl hoih le a khial khin ta e. Tua dana a khihna hin kicing hi ci-in Sawltak Paul a lungdam peuhmah hi. Hih ka phawk nadinga ka gil a tawh nong ciamteh hong khihna ahih man ka lungdam hi Topa, thumvei kong ngen khinin hong ngen nawn kei ning, na thupha kicing ci. Topa minthanna ngah ta hen. Lungdam hang e. Tua ahih maninah tuninah hauhna mun mahmah ah, gan hau mahmah, gancing zong hau mahmah, mi hau zi zong hau, a site sila zong nei ta inah, ahi zongin Topan hih lai na om nading mun hi nawn lo hi. Na hun bei ta, na tam bei ta, ciah ta in ci-inah ciahsak hi. Gukna, tua bangah tua Pasian in na dawn, na dawn maw? Tua bang a ciah tak cianginah i gengen thu amah pen lungkham taka ciah in Pasian la muang si, a iang bang a ci ta maw? Tua ci leng, ka tua ci kha ta maw? Ka pu tawh kimu leng muh tung bekbek, pang sagui hong kibeng gawp ta maw cih khat amah a u in luahza sut, a pa thiangpa thupha sut a ta hi mawk a, a launa bei lo. Tua hi ciangah Peniel ah Pasian tawh a kibuanna tua hi. A kimuh ding cianginah a tuu a mai et nading teng paikholsak, tuate ama tuu le a nasemte paisak, a thumna ah, a nihna ah, a thumna ah a zi le a ta teng paisak, a nunung penpen hih teng a thah khit le zong kei taiman di cia maw? Jacob zong a zite khawng a mai a paisak hi a palik. Amah bel tai, Laban kiang tai na di, lot ngah tai cia ma tai na man tel mahmah hi. Tua hi cia tua ci paisak in, amah guak a om ciangin Pasian in hi lo hi. Ci-in Pasian tawh zan khua na kilai, Peniel na kilai in a tua lai-ah, "Hei, Jacob na min bang? Na min bang?" ci, "Jacob," ci. Tua kipat Jacob hi nawn lo ding, zuau gen nawn lo ding maw? Kopno, ci nawn kei ni, Israel ci ding min na phuahsak lai ve. Ka gen nopna tua bang lungkham laitak Pasian in pai in ci ahih man Pasian thu a man le ama kihong in ah Pasian in a nih veina Pasian tawh kimuhna limtak na nei uh hi. Tua ahih manin ah tua sanah Topan a min laihsak in ah tua ni a kipat in ah tun Jacob i cihcih hangin ah Israel hi zaw a, Israel mi i cihcih pen tua panin ah Jacob suan le khak, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian a ci om a, Israel Pasian a ci zaw om in ah tua san munah na na gen hi. A sagihna ah Esau tawh kilem, Piancil lian 33-na. Tua ahih manin ah Esau tawh a u tawh hong kimuh tak ciangin hong kimai-et in a u in bang ci, "Ka nau aw, lunghimawh kei in. Kei zong Pasian in hih lai-ah hong hausak mahmah hi," ci. Esau zong hau cihtaka hau hi. Tua ciangah amau hong ki-itna hong om mahmah khin Jakob na heh, a heh nading na bei maw, heh nawn lo, hau lo khin tham pek. Tua banah zi zong na lak beh, a zi lak beh nangawn khial lailai, nu le pa dong lo, ka zi neih pen nu le pa nong ngawi lo e te, tun bel kei nu le pa hih i ngawi te ci ama deihkaihna tawh Ishmael suante nu khat, numei khat na lak beh sawnsawn in, a zi zong a lak tuak lo hinteh, tua zong lungkim tuan lo hinah cih tua Piancil lian 33na na kigen hi. Tua ciangin ah Bethel ah teng hi thupi mahmah ahi ve. A u tawh kilemin nuamtaka teng thei dinga khua khat a om hangin Pasian in ah amah a hopih masakna, tuni-in na u tawh biakpiakna piakhawm thei lo ding na hih manin ah nangmah tawh kam i ciamkhopna, i kimuhcilna Bethel ah tai kik in ah tua la biakna pia in ci-in ah Bethel ah teng dingin Topan sawl a, tua panin ah Bethel hong ang teng suak uh hi. Piancil lian 33, 35 na ki-at hi. Tua ahih manin ah nai hong cing in ah 90, 9 le 10, 9, 10, 11 pen tom gen ding in ah, a nuai-a a tom lakna hong sim zaw mai ning ei. Jakob in haksatna a tuah pen gam nih ah tai. Ama khan sungin gam nih ah galtai ci diam aw, refugee sem. Khemna lianpi thumvei thuak sitset. A tate le a pu Laban khemna le a tate khem, a pu Laban a khem bel a zi a khem, neihsa a khem, a tate bang a khem hiam cih leh Joseph si hi ci-a khem, na sa mahmah. A it mahmah a zi Rachel, Rachel pen lamkal ah nau suakin si, a nau dam. A hang in ah Rachel in ah a paikhiat un a pu, elo, a pa milim biakna gu in ah tua tawh a ciah manin ah si hi ding hi ci-in ah tamzaw in ah a Lai Siangtho a tise kia lo in ah hih pen suggestion, ngaihsutna khat kigen ahih manin ah mi tampi in hih in mawhsak maw. Thupha a ngahte inn luahza ngah, a upa kiang panin, a pa kiang panin ah thupha ngah, Pasian tawh nihvei kiho, Pasian itna ngah, nu le pa maipha ngah, Israel ci a min kiphuak, tapa 12 nei maw. In ah a sihna, a thupina ah, na 11na ah zong kikum man nawn lo ahih manin ah, a sih ding ciang a vaikhak in ah, Egypt gamah kivui, hong vui kei un, i pu Abraham leitang leina mah ah hong vui un, ci-in ah Canaan gamah kivui hi. Jakob pen Egypt ah kivui lo hi, Canaan gamah kivui hi cih a tomin a gen hi hang ei leh, i genna i gen khelh a om leh Topan maisak hen la, i gen khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Worship te khutbetna tawh muak ziahziah dih ni leh. Ama min phat thei dinga i teng kaikhawm zel i biak Jesu Pasian min phat, minthanna ngah ta hen. Efesa lian 2 neu 15, 16. Amah tawh kipawlna hangin minam nihte pawlkhat suah theihna dingin minam a dei Judah thukham le ngeinate khempeuh phiatin eite pawlkhat hong suahin a hong kilemsak hi. Singlamteh tung a sihna tawh Khrist in kilang neihna beisak a, tua singlamteh hangin minam nihte pawlkhat suahin Pasian kiangah tunpih hi. Deidanna khempeuh beisak Jesu Pasian minthanna ngah ta hen. Amen. Kup tuam paih tuam nei lo a eite hong it a, aw, sisan manpha tawh hong lei a, hong itna hong lakkhia Jesu phat khawm ding hi hang. Halleluiah. I Topa maipha zong khawm ding hi hang. Nong it te lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, man piak thil lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun nei ngei lo, bei hun kiam hun om ngei lo, kei nong itna om ngei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Calvary lai kham le ngunte lei zo lo, tua tawh bang itna hi. Halleluiah. Kham le ngunte lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun om ngei lo, kei nong itna om ngei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Tua hi ka nuntakna bulpi, halleluiah. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna, ka lametna. Hey, halleluiah. Hong deidan ngei lo Jesu, kong deih man ka lungdam. Oh, kong tuam ngei lo a, a kibang a ngen men Topa, nong itna ka lungdam hi. Oh, oh, halleluiah. Jesu, nong itna late, nong itna thute gengen nuam ung. Oh, oh, halleluiah. Topa ka lungdam lua hi. Jesu, halleluiah. Itna ngaihna, itna ngaihna la sak hi. Tampi a om phial zongin nong itna la bang hong sukha om kei. Amen. Hi lua hi, halleluiah. Thuhoih thumanpha tampi, thuhoih thumanpha tampi gen ding a om phial zongin nong itna thu bang hong mun zong. Khatvei la itna ngaihna la sak ni. Oh, itna ngaihna la sak ni. Guptuam nei lo hi. Guptuam nei lo hi. A kicing itna, nong itna, banlah nei lo hi. Sanlah nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian. Halleluiah. Tuni tua Jesu itna hang Satan tua gualzawhna la pai hiam? A la nu hiam? A late hiam? Halleluiah. Topa min phat khawm ding hiam? Satan tungah gualzawhna, i dahna, i lunglenna, i haksatna khempeuh pen tua Satan tungah Topa in gualzawhna pia khin hi. Halleluiah. Guallelhna pen Satan a hi. Gualzawhna Jesu a hi. Halleluiah. Jesu, Jesu. Deih, deih ci ding. Jesu min tawh. Jesu, Jesu. Deih, deih, deih. Thum vei ta. Jesu, Jesu. Deih, deih, deih. Satan, Satan. Deih lo, deih lo, deih lo. Khat vei lai. Satan, Satan. Deih lo, deih lo, deih lo. Amen. Pasian phat khawm se dei. Halleluiah. Pasian min phat i lam. khawm ziahziah lai ding hi hang. Zion, Zion, Zion. Halleluiah, amen, amen, amen. Zion, Zion, Zion ah. Halleluiah, amen, amen. Amen, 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 amen. Halleluiah, Zion ka ngai. Oh, halleluiah, amen. Zion, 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 amen, amen. Hei ho ha, hei lawng lai maw. Amen, amen, amen. Halleluiah, Zion, Zion, Zion. Zion, amen, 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 amen. Hei lawng ha, hei lawng di ken zaw, Zion lam ngawh ken la. Halleluiah, amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Halleluiah, Zion, amen, amen. Ha, hei lawng ken dai maw. Amen, amen, amen. Ho, amen, amen, amen. Zion, Zion, halleluiah, amen. Hey, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Zion ka ngai a ka tana. Oh, halleluiah, amen, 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 amen. Hey, halleluiah, amen. Zion khuapi ka ngai lua e, ka ngai lua e, Zion khuapi. Zion, Zion, amen, amen. Halleluiah, amen, amen, amen. Ai lawng lai maw, lai mai, lai mai, lai ken dai lawng. Halleluiah, Zion, Zion, amen, amen. Halleluiah, amen, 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 amen. Hey, halleluiah, amen. A gam na ngai, ka na gam ka ngai, na gam ka ngai, ka ngai. Na gam ngai a luan khi ka nu zel, Zion khuapi ka ngai lua e. Halleluiah, amen. Zion khuapi ka ngai, Zion khuapi ka ngai. Lungzuang dahna meibang a thenna mun, Zion khuapi ka ngai lua e. Hey, halleluiah. Hong khamna om nawn lo na gam, Zion khuapi ka ngai. Oh, halleluiah, amen. Zion gam ngai a ka kahna. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Dahna kahna om nawn lo na, lungkhamna om nawn lo na mun. Halleluiah, amen. Halleluiah. Oh, halleluiah, amen. Zion, amen, amen. Na gam ka ngai, Zion, na gam ka ngai lua e. Halleluiah, amen. Amen, amen, amen. Na gam ngai a ka na, ai lawng lai mai lai la. Halleluiah, Zion, amen, amen, amen. Ai lawng di ken sai maw. Amen, amen, amen. Hey, halleluiah, amen. Dai lo, dai maw, dai maw. Dai lawng lai maw, dai maw. Ai go di ken lo maw. Oh, halleluiah, amen, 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 halleluiah, amen. Zion khuapi ka ngai lua e. Amen. Halleluiah, amen. Halleluiah. Zion gam lam ngai in Topa phat khawm lai ding. Halleluiah, amen. Hey, halleluiah. Lungzuang dahna meibang a thenna mun, Zion khuapi ka ngai lua e. Hey, halleluiah. Nau bang kahna om nawn lo na, Zion khuapi ka ngai. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Halleluiah, amen, amen. Ka gam, ka gam, ka gam, ka tenna mun, Zion. Zion khuapui ngai a ka kana aw. Halleluiah, amen. Topa'n za in, halleluiah, amen. Amen, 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 amen. Halleluiah, amen, amen, amen. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Zion, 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 amen, amen. Pen chai den dong mai, pen chai long lai mo lai ma. Pen chai, pen chai, pen chai long, pen chai long lai mo lai ma. Pen chai zo, pen chai long, pen chai, pen chai mo, pen chai, pen chai zo, pen chai long lai mo. Amen, amen. Amen, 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 amen. Oh, Zion, Zion, amen, amen, amen. Damna, ka damna mun Zion khuapi. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen. Hey, halleluiah, halleluiah. Natna satna om lohna mun. Oh, Zion khuapi ka ngai e. Halleluiah, amen. Amen, amen, amen. Hey, halleluiah, amen. Amen, halleluiah. Lungzuan dahna ngei bang a thenna mun. Pen chai long lai maw, pen chai long, pen chai zo chai, pen chai long, pen chai long lai, pen chai zo, pen chai, pen chai, pen chai zo, pen chai, pen chai, pen chai zo, halleluiah, halleluiah, pen chai, pen chai, pen chai long lai, pen chai maw, pen chai, pen chai, pen chai long, pen chai maw, mai pen chai long la, pen chai maw, pen chai, pen chai, pen chai long, pen chai zo chai, pen chai maw, pen chai zo, pen chai zo, pen chai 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 zo, pen chai zo, pen chai zo chai, pen chai long, pen chai long, pen chai zo, pen chai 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 long, pen chai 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 zo, pen chai, pen chai, pen chai long, pen chai zo, pen chai zo. I kam tuam pau te, i khalate tawh Topa pahtawi khawm ni, halleluiah. Pen chai long, pen chai zo, pen chai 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 zo, pen chai zo, pen chai zo, pen chai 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 zo, pen chai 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 zo, pen chai chai zo, pen chai zo, pen chai long, pen chai long, pen di di dai, di di dai, di di long, pen chai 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 zo, pen chai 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 zo, pen chai chai zo, pen chai long, pen chai long, pen chai zo, pen chai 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 zo. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Pen chai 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 zo, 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 pen chai zo, pen chai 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 zo, pen chai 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 zo, pen chai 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 zo, pen chai zo, pen chai zo. Hallelujah, Zion, amen. Pen chai lai, pen chai zo. Oh, hallelujah, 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 Zion, amen. Zion ka ngai a ka thumna. Oh, hallelujah. Hey, hallelujah. Halleluiah. Damna Zion khuapi ah damna om hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. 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 Halleluiah. Amen. Damna, damna ka ngai lua e. Damna, damna ka ngai lua e. Damna, damna ka ngai lua e. Oh, damna, tua damna in Jesu sung bek ah damna om hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Damna, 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 damna. Halleluiah. Amen, amen. En ci long, en ci long, hei ha. En ci chai long, en chai long. En ci chai, ci chai, chai long. En ci long lai maw, mai maw. Amen, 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 amen. Oh, halleluiah, halleluiah, amen, amen. Halleluiah, amen, amen. Damna, damna, hei ha, halleluiah, damna. Hei ha, halleluiah, damna. Jesu sungah, halleluiah. Damna, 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 damna. Damna, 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 damna. Oh, halleluiah, amen, amen. Damna, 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 damna. Hey, halleluiah. En ci chai, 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 chai. Damna, damna. Jesu sungah, halleluiah. Jesu sungah damna om hi. Damna, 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 damna. En ci lai, ci chai, ci chai. Hei, damna kisam hi, halleluiah. Oh, halleluiah. Damna, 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 damna. Damna, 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 damna. Halleluiah. Hei, ci chai. Hei, ci chai. Hei, ci chai. Hei, ci chai. Damna, damna. Damna, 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 damna. Oh, halleluiah. Amen, amen. En ci chai. En ci chai. En ci chai, ci chai, chai, chai. En ci chai, ci chai, chai, chai. En ci chai, ci chai, chai, chai. Hei ha, halleluiah, damna. Hei ha, halleluiah. Amen, amen. Amen, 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 amen. Damna, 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 damna. Oh, halleluiah. Hei ci chai. Hei ci chai, ci chai, chai, chai. Damna Mangpa Jesu ahi. Hei ha, halleluiah, damna, damna, halleluiah. Hei ha, halleluiah. Damna, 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 damna. Damna, damna. Hei ci chai. Hei ci chai, damna ka ngai. Damna, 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 damna. Halleluiah, amen. Oh, upna tawh na ding hiam, damna Jesu in hong pia zo hi. Halleluiah. Hei ha. Damna, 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 damna. Hei ci chai. Hei ci long. Hei ci chai long lai mai maw. Damna, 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 damna. Damna, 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 damna. Hei ci chai cho, ci chai cho. Hei ci long, hei ci long. Hei ci chai, halleluiah, praise the Lord, halleluiah. Hei ci chai, hei ci chai. Damna, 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 damna. Halleluiah, halleluiah. Upna tawh na ding, halleluiah. Topa tuni-in damna na ut hiam ci hong kan hi, halleluiah. Oh, na kha dam hiam, na pumpi a dam hiam, Topa damna pia nuam hi, halleluiah. Nang le nang Topa tungah damna la in, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Damna, damna. Damna, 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 damna. Hei ci chai. Hei ci long. Hei ci long. Hei ci chai. Hei ci chai chai. Hei ci long. Hei ci chai, ci chai. Hei ha, halleluiah. Damna, damna. Damna, damna. Halleluiah, amen, amen. Hei ci chai, hei ci chai. Damna, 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 damna. Hei ci chai, hei ci chai. Jesu lo in damna om taktak thei lo hi. Halleluiah. Hei ha, halleluiah. Damna Mangpa Jesu na hi. Damna, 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 damna. Hei ciri cai, hei ciri cai, hei ciri cai, ciri cai, ciri cai. Damna Mangpa Jesu ka ngai. Halleluiah, halleluiah, damna. Jesu lo tawh damna taktak om thei kei, halleluiah. Hei, halleluiah. Damna, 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 damna. Oh, halleluiah, amen, amen. Damna, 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 damna. Damna, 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 damna. Hei ciri lo, hei ciri cai, hei ciri cai, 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 ciri cai. Hei ciri cai, ciri cai, cai cai. Hei ciri cai, ciri cai, cai cai. Hei cai, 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 cai cai. Hei ciri cai, hei ciri cai. Hei ciri cai, cai cai, cai maw. Hei sai, hei sai, hei sai lo. Hei sai, hei sai, hei sai lo. Hei sai long lai maw, hei sai. Hei sai zaw, hei sai zaw. Hei sai, hei sai, hei sai lo. Oh, damna, damna, damna ka ngai lua e. Halleluiah, amen. Damna taktak a om lo e. Damna taktak a om thei lo. Halleluiah, amen. Damna, damna, damna. Jesu, nangma damna na hi. Halleluiah. Oh, halleluiah. Topa'n tuni-in a dam lote na upna tawh na zon leng damsak ding hi. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Damna, damna, damna. Damna, damna, damna. Amen, amen, amen. Halleluiah, amen. Damna, damna ka ngai. Nang lo-in damna cing ka nei thei lo. Halleluiah, amen. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Damna taktak a nei Doctor Jesu, nang ka hong ngai lua hi. Halleluiah. Amen, amen, amen. Halleluiah. Amen, amen, amen. Halleluiah, amen. Amen, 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 amen. Hei ha, halleluiah. Topa ka lung uh dam hi, lungdam kohna nei khawm ni. Tuni-in dam lote Topa'n damsak in, lamzuansak ding. Oh, halleluiah, Topa, nangman damna, leitungah damna, Topa aw, siavuan siamah, zatui zahate nangmah zat hi a. Damna taktak Jesu nangmah sung bek a om hi. Damna taktak Jesu nangmah sung bek a om hi. Oh, ka kha uh Topa, khat veivei ka kha uh zong dam lo zel. Ka kha uh zong dam lo thei zel hi Topa aw. Ka pumpi mahmah zong natna hoih lo tuamtuamte tuak zelin lungzuang khuangai lungneu in ka om lai uh. Oh, ka nat ding hong phal lo, ka sat ding hong phal lo. Oh, ka dah ding hong phal lo, ka lunglen ding hong phal lo, ka lungkim ding hong phal lo, Topa nangmah na hi, na hehpihna. Oh, a thakin Topa nong ngahsak man ka lung uh dam hi. Oh, Zion khuapi ah damna om hi, Zion khuapi ah damna om hi. Oh, Topa, damna taktak nangmah kiang bek pan a hong pai hi. Topa damna kisam uh. Halleluiah, amen. Ka lei pumpi mahmah uh Topa dam loin Topa kiautau in Topa aw, ka om laitak hun ah, aw, nangman Topa aw, na dam nuam hiam cin Topa nangman nong sam hi. Halleluiah, amen. Tuni Topa kote damna in nangmah na hi. Kote damna in Jesu ka Pasian nangmah na hi. Topa nangman damna hong pia in. Oh, amen, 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 amen. Halleluiah, Topa damna nangmah na hi. Amen, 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 amen. Halleluiah, amen. A kitamsan lungtang Topa na simmawh kei hi. Oh, a kisik kik lungtang Topa nangman na nial ngei kei hi. Halleluiah. Tuni Topa kote a kitamsan in Topa dam nuam in Topa, dam lote zong dam nuam in nangmah kiang kong kiko hi. Halleluiah, amen. Oh, leitung i damsak zawh loh, oh, lungsim damna. Oh, leitung i damsak zawh loh Topa aw, pumpi natnate tuni Jesu nangmah liangmang in dam zo hi. Halleluiah, amen. Topa na tawh lungdam ko na min kong pahtawi hi. Nangmah nong makaihna bangin Topa aw, ka lung uh dam hi. Damna, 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 damna ka ngai. Halleluiah, halleluiah. Oh, nangmah bek mah damna na hi Topa, na min hong pahtawi, minthanna khempeuh nangmah hi ta hen. Hei ha, halleluiah, halleluiah, amen, halleluiah, amen, halleluiah. Hei ha, halleluiah, Topa, na min hong pahtawi. Minthannate nangmah hi zaw ta hen. Liatnate nangmah hi zaw ta hen. Thuneihnate nangmah hi zaw ta hen. Vangliatnate nangmah hi semsem zaw ta hen. Halleluiah, Topa, na min pahtawi. Halleluiah, halleluiah, amen. Oh, amen, amen. Topa, ka lung uh dam hi, minthannate nangmah. Topa, i ciang nong makaihnate ka lung uh dam hi. Oh, mihing geelna bang hi lo, nangmah nang geelna bangin nangmah min nong pahtawisak zel a ka lung uh dam hi. Sawltak Paul in pilna tawh nangmah min kong phat ding a, kha tawh kong phat ding hi ci Topa. Oh, a gen mah bangin tuni in kote in nangmah Kha Siangtho uh nangmah min hong phat in, nangmah kha zia tawh zong nangmah min kong phat hun uh om a, damna lunggulhte a ding damna nong pulak khiasak zel a, lungkiate a dingin Topa aw, lametna thak Topa nangman nong gingkhiasak zel a ka lung uh dam hi, na min hong pahtawi ung. A khasiate, a dahte, a thumte a dingin lungmuanna khamuanna ngahsak zel Topa, na tuah lungdam kong, na min kong pahtawi uh hi. Tuni in phatna khempeuh nangmah hi ta hen. Tuni in hun ukte a kipan, vo Topa aw, hun geelna vaihawmna khempeuh ah nangman nangmah nasem siate hong zatsak in. Lamna phatna bek hi lo, nangmah thu mahmah tawh zong a nel ngiat pawlpi hisak den in. Aw, an duh tui duh a nangmah thu a duh ngiat dingin zong na tate, aw, thu bang pian la siate mahmah, nangmah nasemte mahmah, hun zang dingte mahmah zong Topa sathau nilh in langzatsak ngiat ta in. Hih ciang gualzawhpih Topa Jesu Pasian na tawh lungdam ko in, hih thu khempeuh Jesu Khrist nangmah min tawh kong ngen uh hi. Amen. Lungdam ei. Halleluiah. Damna pia ama biakinn siangtho sungah ang khai biak Topan minthanna le vangliatna tang masa ta hen. Lungsim ang suak mahmah inah, zing ciang lam ning, mai nipia lam ning, mai kum a piangthak ning cici ken la a manlang inah Jesu kiang zuan mengmeng in cih pen hanthawn nuam ing. Halleluiah. Khat veivei in leitung nuntakna kizekai thei a, leitung hun sia mahmah inah sak le khangah ngalngim nam, leitung lungmuan nading om lo a, nang na kha a muang hiam? Sih khamuanna na nei hiam? Pasian hong pai takpi leh vantung gam na tung takpi diam cih pen, kei le kei zong ka kiphawk a, khat veivei ka ngaihsut teh, kei mahmah zong, bangci dia, ka lungsimah vantung gam ka tung takpi tam cih khawng ka ngaihsunsun a, i gamtat khelhkhakna ahi zong inah, i kampau khelhkhakna ahi zong inah Pasian inah hong deih tam ci inah, kei le kei mahmah gamtat luhekna mahmah zong Pasian deihna bangin gamta nuam mahmah in ka kisin mahmah khat ahi a. Ahi zong inah, khat veivei, leitung hihna Pasian thu, Pasian deihna bang kigamta lo thei in, innkuan sung ahi zong, i zi ta ahi zong inah sepna khat peuhpeuh ah zong kigamta khial thei a, tua khempeuh kei tungah a mawh khempeuh ka maisak hi. Halleluiah. Nang tungah a mawh khempeuh na maisak leh Jesu in nang mawhna zong maisak ding hi. Ci pen phawksak nuam ing. Hun bel kipan khin a, kei ka kipat nading inah Lai Siangtho mun khat sim ning. Pasian kammal. Johan a lian 9 a neu 4. Sun khuavak laiteng kei hong sawlpa na a sep, sun khuavak laiteng kei hong sawlpa na i sem ding hi. Kuamah in na a sep theih loh zan hun zong hong tung ding hi. I simkhiat kammal a tankim ciat a ding Topan thupha piaksak ta hen. Le i hun ah banah i zomto dinga, thuzaksakna, maithak muakna le sumpi donna neihsak dingin ah Sia Thang kahto hen la, sumpi dong ding ahih leh Pa Thang Ngo Khup tawh, Pa Tung Sian Muang tawh, Pa Niang Lian Thang tawh amau teng zong a kigingsa na om uh le maw, aman a hun, ama hun sak ah hong sam hen uh le. 2025, September 21, Nipi ni biakpiakna sungah eite hong sungtang khawmsak zel, damna hatna hong pia vanglian Topa tungah lungdam thu i ko hi. Halleluiah. Le nakpi takin ah a lum khempeuh tho kim lo a, a tho khempeuh zong lum kik kim lo cih i telsa hi in ah, a manpha mahmah ni hi ci-in ah kiphawksak nuam hi. Tuni i theihsa mah bangin ah i khangnote, khangnote in ah khangno level ah a lak khit sayan khempeuh i ci diam aw, a lem thei teng Salom ah gospel a pai ni uh ahi hi. Khangnote ahi zongin ah, inn ngakte zongin ah, a nopna tawh tuam, a kisam zah hi a vantung man ah an hong pia vanglian Topa tawh lungdam thu i ko kik hi. Halleluiah. Amau zong Topa in ompih ding i um maw a, hunpi ding ah nautuang nong na piaksak uh ahi hi. Nakpi takin amau zong nai khat a kipan ahih manin ah, amau zong tu laitak Mizote pau le a lim vang laitak uh hi kha in ka um hi. Ciangin ah thuzaksakna pai pah ni in ah, a le maithak i om hiam aw, khatvei kikhop cilna i om kha hiam? A pongman mah ci phot ngei maw? Hale, Senior Pastor Sia Suan in zaksak zel mah bangin ah, zing ciangin ah biakinn thak ah pawltha om ding a, mi 10 bekbek i kuan theih leh nai khat sungah kizo ding hi. Ok, tua dan hi leh puakzang mahmah hi guai. Mi 10 bekbek pha leng, nai 9 in kipan leng nai 10 ah zo ding. Tua pen second shift ten zong lap hi. Tua pen zing ciangin ah biakinn thak ah pawltha Topa lenggah huan ah nasep om hi ci-in ah, siapa in hong zaksak mah bang hih lai panin ah, a tangko kik i hi. Nai 9 in ah sep ding bawl ding Sia Suan in ah hong makaih ding ahi hi. Ciangin ah tuni zahtak bang takin ah hun hong kepsak Pa Thang Deih Khai hi in ah, khan vak ding Senior Pastor Reverend Cin Za Suan ahi hi. Tua ciangin ah UPCI Conference, UPCI khawmpi pen September 23 pan 26 hi in ah, a mun pen Saint Louis, Missouri ah ahi hi. Mizo gam pan zinmang dingte zong hong tung kim diam ta uh hi. Tuni zong Baltimore ah Sia Kap Liante kiangah biakpiakna bawl uh a, kei bangzah online a tawmvei ka na ngai kha a, tha ka ngah mahmah hi. Tua hi in ah Mizo gam zinmang dingte zong hong tung kim ta uh hi cih tua khat kigen nuam hang. In amau zong a gelna bat leh ei kiang zong hong nawk nuam uh a, en zong i lunggulh a, contact person tawh kisai Sia Khup ki-ap hi in ah, Sia Khup a dam leh vai kipelhna om kei leh zing ciang thai ciang hong tung ding a, hong lap lel ding ahih manin ci-in ah, a ki-contact tuan lo in ah, hih ci-in kikoih phot a, zinmang dingte bel leh hong tung kim uh hi ci-in ah gen nuam hang. Ciangin ah UPCI khawmpi sim thei ding i om leh Senior Pastor Sia Suan tawh kithuza ding hi hang. A pai thei ding i om khak leh maw? Tua hi in ah nakpi takin ah angtang mahmah hang cih kigen nuam hang. Thuzaksakna a dangdangte a kiza saksaksa zong hi in ah, a zong zel mate, a thak liklek zel, bank tawh kisai in ah, zel pen Apostolic UPCI nausuak thak pen tun zel tungtawn in a kizang thei ta hi cih me. Nakpi takin a pulak hi kha ngei. Hia deih takin a ciamteh tek ni in ah, zel ah na na thun zeuhzeuh leu cin man taka lutlut ding hi ei. Halleluiah. Tawm lutluat na sak leh zong na behlap lel le cin kigam lo khol lo ding hi. Tua hi men ah, Apostolic UPCI tawh i zelte zong sawma khatte, ei citpiakna khempeuhte kipiapia thei ta hi cih gen nuam hang. Ciangin ah mai nipi hun gelna tawh kisai hun hong kepsak ding in ah Pa Thang Lian Mang hi in ah, khan a vak dingin ah Reverend Doctor Suan Za Khup hi. Bible study le Sia Suan cih danin ah tua teng a tom kimcingin gen ni in ah, tua lo i gengensa le i theihtheihsa ahih manin ah tua teng thuzaksakna i phawk theih hi in cin. Nakpi takin ah lungdam hang in ah sumpi hong donsak dingte a mailam hong zuan unla, Pa Thang Go Khup, Pa Tung Sian Muang, Pa Niang Lian Thang te in ah pulpit anglum lam zuan dingin ah Jesu min tawh kong sam hi. In ah mipi khempeuh zong Topa zahtakna tawh dingkhawm dih ni. A le thu ngen ni in ah, tua ma deuh in ah sani thunget zong mai pen nakpi takin ah kimawlna lam tha zong kipia ahih manin ah, sani thunget a kipanin ah a awngin a kikoih suak hi cih zong kiphawksak kik nuam hang ei. In ah nakpi takin thu ngen ni in ah, i phawk theih bangbang in ah a tawpna amen cih theih dingin ken hong khup ding hi. Halleluiah, halleluiah, Topa ka nuam uh hi. Nangmah nong itnate Topa khum ngaungau ahi Topa, halleluiah, amen. Na tate keptak het lo Topa, huaitak het lo hi mah leng Topa, oh, nong nungngat ngei kei a maw Topa. Oh, bebelo, balangba, balaba, ambalaso, hadikisai, halleluiah. Hei ha, hale, amen Topa. Nangmah lunggulh ngaungau dingin Topa nong deih tawntung a, oh, nangmah tawh kinai penpen a Topa tualleng dingin nong deih tawntung a, tuni-in Topa, halleluiah, amen, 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 amen. Tuni kote a dia Topa kisapna sakzah Topa, na nopnate Topa nong pia khin a, na vantungah na hi Topa manate nong khiat khin zo hi Topa ka nuam uh hi. Tuni Topa Zion tanu tapate tungah Topa cidamna nong piak Topa, thatang ngaltang Topa, lawhsuahna Topa, oh, sumnu sumpate Topa na mai Topa kong tonpih uh hi. Oh, tuni-in Topa, hale, amen Topa, hong sang in aw Topa. Hih piakkhiatna namcinte Topa nangman hong sang in aw Topa. Oh, nipi sumpite a kipan Topa, oh, sehsuah sawma khatte Topa nangman hong sang inla, a piakhia mimal ciatin Topa damna hisak inla, oh, lungnopna hisak inla Topa, na thu sungah Topa nong khuituahna piakkhiatna Topa, Topa, oh, a lamdang Topa na thupha ka san nading uh a Topa, a kohonna ding Topa nangman hong ciaptehsak ta in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hihte maw kizekna Topa, kizatna Topa, muitu le muibun ding Topa hong tonpih zel in maw Topa. Amen, amen, amen. Zion, Zion ka Pa. Halleluiah, Zion, Zion. Amen, amen, amen. Oh, tagah banga nusia ngei lo vanglian Topa, oh, nang hong liansak ung ei Topa. Oh, nang kong kisam tawntung a, nang kong lunggulh tawntung hi Topa. Halleluiah, amen. Pawlpi sungah Topa taksa dam lo, oh, khalam a zawngkhal mite Topa nangman nong tel mahmah hi. Tuate adingin Topa taksa damna, oh, khalam Topa kha damna Topa kisam luai man Topa, Topa nangman tuate tawh, oh, hong vehsak inla Topa na tate ngop lum in aw ka Pa. Amen, amen. Zion, Zion, amen, amen. Tuni zong Topa khangnote Topa salamah gospel a kuan uh hi. Oh, Topa lasate Topa phatna late, oh, Topa lungdam konate, cipangnate le na thu Topa tangko khiatnate sathau ni le la, oh, inn ngakte le gamkuante kibangin Topa nopna nong piak khit manin na tungah lungdam kong ko hi. Oh, le ka Pasian, tunin leitung bupah UPCI khawmpi, UPCI conference Topa, oh, September 23 pan 26 Topa Senglaw sia khawmpi ah a kinei ding ahih manin, tua le a kihelte khempeuh Topa thupha pia inla lamdang tak mahin Mizo gam pan zong Topa zinmangte zong hong tung ding teng tung thei khin a, oh, hun pha nong piak le ko tawh zong Topa hih mun mahmah Topa biakna piakhawm ding lunggulh nam khempeuhte zong Topa na khut ah kong ap ngiat uh hi. Na zia na tong bang Topa hong kha in, Sia Khup zong Topa khualzin zingzinna, oh, kipelna om kei le zing ciang thai ciang, oh, hih munah Topa hong tung thei kik ding a geelna ahih manin nangman a tuanna vanlengte thupha pia inla, oh, na vantung mite security sem inla, cidam takin Topa makaih inla, inn lum lo lum pawlpi ah hong tung thei ngei ding na tapa hong tonpih inla thupha hong piaksak ta in. Tuni piakkhiatna namcinte, oh, anpalte, sumpalte, oh, nipi sumpite, oh, sehsuah sawma khat khempeuhte nangma minthanna thupina hong suaksak in. A siangtho namtui Topa hong sansak in. Lungdam ko in, na Jesu na min tawh thu ngenin na khut ah kong ap uh hi. Amen, amen. A nuamin tukhawm kik ni. Halleluiah. Sumpi ngapsak a thuzaksakna nei Sia Thang Topan thupha hong piaksak ta hen. Thu hun tomno Sia Kam cih khat om le kilawm in ah, amah a kiginna zahzah a sam hi ni. Amah le Kha Siangtho in muak nan khut beng ziahziah ni le. Halleluiah. I dam tek hia? Topa thupha tawh tuni in ah, i pawlpi cidam dimdiam takin ah kuamah peuh i kikhop theih manin ah Topa min phat hang. Halleluiah. Hih mahmah nuam penin i cidam mah i lungnopna hi pen a, leitungah sum le pai tampi neih sangin ah khatna cidamna, kha lamah na lawp cih takah i lawp a i lungdam a, mahna pen tua ah lungmuanna, khamuanna nakpi takin om hi cih tuni in ah, tha ka ngahna tua hong gen pak nuam ing. Tuni in leitungah thuthang tampi tak om in ah, tua thuthang ka ngaihsut ciangin ah, hih leitungah pen, thu le la, thusia lasia tampi tak om in ah, tuate teci pang nuam ka hih manin ah, a Lai Siangtho sungah i muhmuhsa hi napi in a kitel lo tawh kibangin ah tuate, tawmkhat teci pangin gen nuam ing. Tuni in ah hih hun ka ngahna thu tawh kisai in ah, siapipa kiangah ka nget tak ciangin teci panna tawmkhat deih veng aw sia ka cih leh, amah zong, hong pia nuam mah ing in, ahi zong chairman-te khut ah om ahih ciangin ah chairman-te kiangah na nang, kivaihawm phot le hi lo dia ci-in ah tua teng tawh hong gente, hi mai, haksa in ah om kei le zong, poi lo hi. Teci panna i cih pen om le la, a on khak leh nong ot zawh khak uh le la lungdam ing. Kha thu ci-a meng cih tawh a pai hi keng ci-in ah kei bel tua dan siapa kiangah ka gen a. Tuni in ah tua tawh kisai in ah, Pa Khai No in ah hong pia ahih manin ah lungdam mahmah ing. Halleluiah. I siapipa in zong tua bang dan ah, temsawn in ah na kisawn tawh in ah kigen takteh, ken hih bangin ah teci panna hong ngah thei ka hih manin ah ka lungdam mahmah hi. Halleluiah. Tuni in ah leitungah thuthang tampi tak om in ah, hih thuthang tawh kisai in ah Lai Siangtho sung kimu in, Lai Siangtho sangkah, kei Bible study cih khawng naupangte sangkah dan hi lo in ah, Lai Siangtho Bible College ah kah ngiat, doctor nangawn kila, tuate in ah bangci dan in ah thu gen hiam cih et takteh, Jesu hong pai ding thu kigen in ah, Lai Siangtho i muh dan pen kibang lo taktak hi cih pen, ka et tak ciangin ah lamdang sa ing. Tuni in ah tomno khat bek hong gen ding ka hih manin hoihtakin nong ngaihsak un. Ei UPC-te pen hih thu tuamtuamte tawh patau het lo a, kha mi i hihna ah lungmuanna nasiatakin na nei hiam cih pen tuni in ah hong phawksak nuam ing. UPC-te pen UPC sungah Jesu Pasian a a sang i hih mah bangin Jesu min tawh mawhmaina a la ngiat, Lai Siangtho bangah a nungta, a sep sawm, a ngah sawm, vantung gam dongah a zuih sawm hi hang. Halleluiah. RC ten thuzui ci-in ah, tua thuzuihna pen eite in ah i zui zaw hiam, RC ten zui zaw hiam cih pen ngaihsun ni. Tuni-in ah ei UPC te upna lian pen Lai Siangtho sungah gimna lianpi hong tung ding hi, ci hi. Gimna lianpi pen i Kawlgamah nasiatakin gal tung hi. Russia le Ukraine kidona ah nasiatakin gal tung hi. Israel le Hamas te kidona ah gal tung hi. Tua ahih manin ah a tunna mun bekah hi a, ahi hangin leitungah bang ci hiam cih leh Topa Jesu in ah gimna lianpi a cih pen ama hong pai ma in ah, Topa Jesu hong pai ma in ah bang gimna hong tung ding hiam cih, haksatna lianpi ci-in ah, nidang zongin a piang nai lo, a bei, mailam ah zong a piang nawn lo ding, tua gimna hong piang ding a, leitungah ci, naupaite khempeuh zong hong gim ding uh hi. Naungek neite zong gim ding hi ci. Tua pen, ahi hang tua ni pen a kitomsak theih nadingin Pasian mi siangthote bek adingin ah ni kitomsak ding ci lai hi ei guai. I hamphat dan. Halleluiah. Pasian mi siangthote hamphat dan pen a ni tomsak ding hi ci. Tua ni tomsakna ah eite pen i kihel thei diam, i kihel kei diam? Tua munah naupaite phatuam pah, naungekte zong phatuam ding. Tua ahih manin ah tua gimna lianpi a cih pen tua nasia taka gimna hong piang ding hi, ci hi. Lai Siangtho in tua na gen uh hi. Tua khit tak ciangin ah mi khempeuh in thu ngen ding. Nakpi takin mi lungkham na gim, ludah lo mahmah ding. Gimna lianpi kuaman thuak zo lo. Mi siangthote a ding ni tomsak ding cih bek hi lo. A ni tom ding. Koici bawl theih tam? A mi siangtho lote a dingin ah zong a ni kibang dimdiam ni ding ahih manin ah, a koici tam maw cih khat in ah ni zat dan lah kibang ding a, koici danin a tomsak thei tam, ei teng khempeuh lakah cih khawng in ah ngaihsun zel hi hang. Ahi hang tua pen Pasian in ah ama mi siangthote a dingah thuak zawhna, a ni tomsakna, ama dingah hoihna a phadawm deuh in ah, amah naupaite ahi zongin, mi siangthote khempeuh a ding ahi zongin ah, Topa in ah tua bangin na na gen uh hi. Tua ahih manin ah tua santakah pen tua gimna lianpi sungah i tun tak ciangin tua a ni a mi siangthote a ding a ni tomsak ding ahih mah bangin ah, tua hong bei takteh Topa Jesu pen vankim lai-ah hong kilang ding hi. Mi siangthote khempeuh in tua ah, tua hong kilatna pen mu ding hi ci. Leitung mi khempeuh a mi siangtho bek hi lo in ah, leitung bup ah mi khempeuh mu ding hi. Gupna ngah loh mite pen dah lua in si bup liang ding hi lai. Gupna ngah dingte pen nuam cih taka nuam a, laktohna pha ding ta. vankim lai-ah mopihna pawi om ding a, tua mopihna pawi hong laktoh khit tak ciangin tua pawi ni pen kum 3 le a lang pen i vaitun nading pen letsong kihawm ding hi ci. Kum 3 le a lang nang le kei letsong hawmna ah kum 3 le a lang sung sawt ding hi. Tua letsong hawmna ah bangci hiam cih leh, pawlkhat a lukhute, a puansilh niktente a lute aksi bangin tang ding hi. Halleluiah. Tua ni-ah nang thaman na sang ding hi. Topa Jesu in tua munah thaman eite ading hong pua ding ahih mah bangin ah nang thaman ngah dingin na kiging hiam? Thaman ngah dingin na kiging hiam? Halleluiah. Ka khua uh ah AG sia, ka tupa Sia Kap Pu, amah kha lamah kipia mahmah, AG lamah UPC lo buang pen amah i phuaih kha mi teng bel Zangkung va paisuk in ah, tua Zangkung pan a hong ciahtoh takteh lukhu pak khu i khusak UPC hong suak hi mai ta, tua taka pen lukhu pak zihziah, lukhu pak khu zihziah om ta. Tua tak ciangah tua tawh ka khua uh siansuah. Ka khua uh siansuah in ah, a siansuah tak ciangin ah pawlkhat in pen, AG pawlkhat in pen, hei, tua lukhu pak a zangte UPC suah, no UPC maw? Tua makaipa le lukhu pak zang khempeuh UPC ah na paikhia hen, ci hi ve. Kei bel halleluiah ci. Nuam cih takah a nuam hi le a lai kei. Hong lut lo. Nuam mahmah hi lai. Mite in ah i lukhu pak hong zumpih ngam lo hi mah ta leh, hong daipih ngam lo hi mah ta leh, en Jesu min tawh lukhu pak pen daipih zumpih ngam, Jesu min tawh pom ngam i hi a, Lai Siangtho sungah om ahih manin ah tua lukhu pak pen hong khuk takteh nakpi takin a pawlpi hong kitam hi. Tua zawh ciangin a siapa pen Sia Zam khat in hong nusia in ah, Sia Zam in hong nusia in tua khit teh a pawlpi sungah kei tupa pen assistant ahih ciangah amah senior pastor hong kahto ahi ve. Senior a UPC a hawlkhiat ding pa pen senior pastor ahi zia hong lut in ah, tu laitak bang AG sungah amah bel a deih bangbang a kha thu pen ahi zia. I upna kibang khol lo bek i san dan, i pom dan kha lamah lawm mahmah hi. Tua dan hi in ah, tua ciangin tuipi ah gospel va paito in ah, tuipi ah gospel a va paito leh, tua gospel paina ah pen numeino khat in mang mu hi. Tua mang a muh takteh a et ciangin ah, amau tuipi khuazang teng AG siate khawng, tuiphum siate khawng pen hell khuk ah, tua mang muh nu in ah pen hell khuk ah tawn lau in diang ziahziah, sa, sa ve, sa ve ci ci. Kap ziahziah hi ci. Ka pate tua a pai hiam bang hiam, ka pate dah lua ing cin, a pate ka amah pen tua pa pen om hi ci. Tua ahih manin tunin tua hell khuk misi a man, tu lai-ah mangmu naupangte ahi, nungakte, nupite, kha mi pawlkhat in ah mangmu in, tua bangin ah na om a, AG pastor-te hell gam tung mang hi ci-in ah gen uh hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah UPC te mu lo hi. Tuni in ah ei UPC khamite pen nasia taka upna tawh kalsuan, Lai Siangtho cih bang pen a sihpih ngam ah a zui ngiat i hih mah bangin, a daihpih ngam i hih mah bangin ah, cin le Siau Thang in ah cin le tuai lai-ah singdang ka tang ta a cih mah bangin ah, singdang i tanpih Jesu min na lukhu pakte ahi hi. Tua ahih manin ah lukhu pak tawh kisai zumpih daihpih ngam in. Cikha gospel ka paina uh ah khangnote in, khangnote nungak pawlkhat in ah lukhu pak khu nuam lo, khu un ka cih uh leh khu nuam lo hi. Cikha panin galkapten tua lukhu pak khute pen, galkapten lot lian in ah thu sit vet loin lukhu pak khu lo teng hawl man lian in. Kumpi galkapte nangawn in i lukhu pak ah vang hong pia mahmah hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah na lukhu pak pen zumpih daihpih ngam inla, nasia takin ah lungmuanna tawh Lai Siangtho Korintu a lian 11 ah om hi cih pen teltakin kimu ahih mah bangin, numei peuhmah in lukhu pak khu ding hi. Lukhu pak khu loin pulpit ah pai kei hen ci hi. Lukhu khu loin na pai peuh, a pai mi in a sam met tawh len nangawn na ci. Lai Siangtho in ci. Tuni in ah laktohna thu ka gen nuam kik a, tua ciang laktohna thu tawh kisai tu laitakin kilim gen mahmah ahih manin ah, Sia Thawng Kim a cih Sia Kam Hau bangin tu laitakin ah Tulsa nakpi takin gen uh hi. Crusade bawl in ah, kha khawmpi ci in ah nasia takin ah gen a, tua ciangin ah Kawlgam ah zong nasia takin ah kigen uh hi. Thang mahmah uh hi. Tua ahih manin hih santak munah Lai Siangtho na mai-ah koih inla, na sim ngiat in. Lai Siangtho a lian, Mate a lian 24, Mate a lian 24 sungah gimna lianpi a cihna sung na en lecin tua ah om ding hi. Tua ahih manin ah tua sung na na sim lecin tua sungah kitel mahmah ding hi cih tuni in ah hong gen nuam ing. Tua ciangin ah la khat kei bel la mah sa nuam ing in ah, ka la phuahte mah hong sa nuam ing in ah, Pa Tung tawh, Lian Nu tawh, Nu Man zong thei bak ei, Nu Man zong thei bak. Nambat giatna. Bang om hiam cih leh, Sang kah lap lo pak zong ken nuamsa tuan sam keng a cih. Sang kah i lap lohpi ah ciangin ah nuam kisa lo hi ci. Tua sahawm ngah khawng ngah loh zong, niangtui ngah loh zong nuam lo hi. I lawmten ngah in en ngah lo cih khawng pen nuam lo hi. Tua ahih manin ah tuni-in tua hong sa ding hi ung. Aw. ei hong ngak ngei lopi. Noah tuicin in zong midang ngak tuan lopi. Topa hehpihna in bel ei hong ngak laite hang, gupna thu don lote hong kinusia diai ve. Huai a mam nawn ken lap kei kha nite. Nung hei hei nawn ken lap kei kha nite. Khang toto nawn ken lap kei kha nite. Tomkal va tawh poisi cin a thumthum diai ve. Soklet ngah lo pak zong ken nuamsa tuan sam keng. Sahawm ngah lo pak zong ken nuamsa tuan sam keng. Niangtui ngah lo pak zong ken nuamsa tuan sam keng. Gupna ngah lo ding bel lai-ah na lua sinte. Huai a mam nawn ken lap kei kha nite. Nung hei hei nawn ken lap kei kha nite. Khang toto nawn ken lap kei kha nite. Tomkal va tawh poisi cin a thumthum diai ve. Mite kikhawm ziahziah nang vakvak lai ding maw? Min Topa phat ziahziah nang lumlum lai ding maw? Mi kam tuam pau ziahziah nang zahko lai ding maw? Mi van a lentoh ciang nang hell lam zuan ding maw? Huai a mam nawn ken lap kei kha nite. Nung hei hei nawn ken lap kei kha nite. Khang toto nawn ken lap kei kha nite. Tomkal va tawh poisi cin a thumthum diai ve. Huai a mam nawn ken lap kei kha nite. Nung hei hei nawn ken lap kei kha nite. Khang toto nawn ken lap kei kha nite. Tomkal va tawh poisi cin a thumthum diai ve. Niangtui i ngah loh pak zong nuam lo a, sahawm i ngah loh pak zong nuam lo a, sangkah zong i lap loh ciang zong sat ngah a, tua banga i omna ah kikhop i lap loh ciang zong mi nunga i tun daldal zong nuam lo hi. Lawmte hunpi khawng na kipanin thu na gen ziahziah, i khanopsaknate zong kimu nawn lo. Tuni kilam mel kei e ci lai. Lap lo a cih tuate hi pah ei. Tua bek zong a nuam lo hi lai mah tawh guai. Leitungah tua teng nuam lo a, niangtui a kihawm ziahziah laitaka kingaih, i ngah loh zong nuam lo a, sa kihawm ziahziah. Ei, sia suan pe batin, chairman pa pe lo cih bang. Tua ciangin ah a dang teng kipia in ah ei khong hong kihalh takteh nuam vet lo hi. Niangtui ahi zongin, sahawm ahi zongin, soklek hawm ahi zongin ah kamsia leng mi lakah kingah lo hi ei. A kamsia cibat ni ei, hong kideidan pian a hiam thei khangin mah tawh. Lawmte khat in ah, letsong hawm ziahziah in a ko pawlkhat pen hong pia lo vai ve. Kua ngah lo ta ding nuam kei sam e ka ci uh leh amau zong a hawmhawmte hong kisuang ta khai ve. A den cianga, guai, Sia Kam, ko tua bang hi loin maw, tu tunga pen a thu ka deihna man bek uh a, a letsonga kong hawm uh in ah, a beka kipia thei sam lo hi ci. Ko beh ciam nuihna mawk hi e, ka deih gen mawkmawk e ci. Tua bangmah in ah pen ka khua uh ah sok leng ngah lo pak zong ken nuamsa tuan sam keng ka cih leh, ka tupa khat uh khualzin hong tung pen in ah, pu, kei ka khua ka hong pai, kei ka khua ka hong pai veng, sok lek nong pua lo hong ci ahi. A tua leh sok lek hong pua lo hi kei mah in a hianga pen a tua ama sok lek puak leh puak lo te la a kisah pen ka sak leh tua amah lunghimawh mahmah hi. In puannak khat hong pia suk ahi, puan silhla khat hong hawk suk in hong pia. Tua hong nung piak takteh nuam kei sam tawh a hong kibat hang, a hong kipak kik huai leuleu hi ei. A it penpen hong pia, hong piakhia, hong dokkhia hi ta. Tua ahih manin ah a ngah limlim pen thupi a, ngah lo ah i om khak pen nuam lo ahih leh gupna ngah loh ding leh lepchia a i pah loh ding pen lauhuai mahmah lua hi. Tua ahih manin tua lauhuai dahhuai ci-a i gengen pen tun Lai Siangtho in na kiging hiam? Kiging khol un aw, guta bangin kei hong pai ding ci bek ahi ve. Ei bel Jesu nai tua zah hong tung ding hi ci-in gen ke. Nai tua zah hong tung ding ci. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah guta bangin hong pai ding hi a, mite ihmut laitak kuamah in bangmah phawk loin a om, nuam a sak laitakin hong pai ding hi mawk ahi. Tua ahih manin ah company a nasem a vilvil na sak laitak khawng a laktohna zong om vat thei hi. Sushi na zialzial laitakin ah laktohna om vat thei hi. Na lupkhawmin nupa khat i lupkhawm laitakin laktohna om vat thei hi. Lo kho khawm khat i khop, i thawh khawm laitakin khat hong mang thei hi. An su khawm khat, khat hong mang ding a, khat kila to in khat kinusia ding hi. Tua ahih ciangin lawmte in ah vanleng hawlte hong mang thei hi. Na vanleng hawlpa pen laktohna hong, vantung pan hong lengto leh, amah hong mang leh vanleng hawl, vanleng pen a ut bangin hong leng mang ding a, a tuang khempeuh si mang ding hi ci. Tua bel vanleng hawlpa pen gupna ang a thei diam zong om lo hi ve. Hi sana om mite pen Mangkangte pil mahmah i ci hi in, i muan mahmah leh amau Pasian om lo hi ci dihdih hi. I muante in Pasian nei lo hi lai hi ei guai. Tun Pasian phat a lam ziahziah kuate hiam ci leng, i mivomte le ei Zomite le Mizote pen, tuate pen Pasian sungah nuamsa in ah kilungdam mahmah hi. Tua ahih manin i nopsaknate thakiam vet lo a, ei UPC ai pen khangnote tung mahmah kei, tha ngah ngiat ing, ka lungdam mahmah hi. Sia Suan No mahmah zong, a khala mahmah zong bei thei kei, bei vak i ci hang bei thei mahmah lo. Tha ngah hi veng aw. Halleluiah. La khang, la bang ci hiam cih leh, kha tawh ka phat ding a, pilna tawh ka phat ding a cih pen i neih khawm kul a, ei UPC tenah tua bang i kalsuan tak ciang Lai Siangtho tawh a kituak lian hi a. Nidangin ah eite UPC mihaite hong kicih hangin, ni khat ni ciangin ah i mihai cihte a pil pen na hi mawk ei, hong ci ding hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh leitungah tuate om nawn lo ding. Tungzang khua-ah UPC ka phuhpih uh pawlpi a phut teng om nawn loin a phut lo teng cian lai hi. Ute naute, kilamdanna tampi tak om pah hi. Tuni-in ah Pasian mite pen Topa lamdangah hong koih hi. Ki-itna na nei un. Ki-itna, unau ki-itna, sanggam itna, kilawmtatna nei un cih pen Lai Siangtho gen ahih manin ah, tua bang na neih ko leh, tua mite mawhna na maisak ko leh, note pen keima mi na suak thei kei ding uh hi ci. Itna i kineih ding a khatna. A nihna, mawhna a kicih khempeuh maisak ding. Mawhna khangluite na bang ci hiam cih leh, ka khuapihte khat un ah, sialpi gai lai nangawn thawl ci ve aw, ci ahi ve. Zawlthu kal a sialpi gai lai nangawn thawl ve aw, ci. Tua banga mawhna a bawlbawlte hoih lo a, itna bekbekah lasiam tawntung ding hi a. Topa'n thupha hong pia ta hen. La dawng khat hong sa nuam lai ing, kei la phuah mah a thu ka deih man hi a guai. Ka la pen hi a. Hih ka lasak nop pen tu laitak galkap, gal hun, gal thu tawh a kibang khat dan laitak thu pen ding a ka phuah hi. Tua ahih manin ah leitung siat dan tawh ka sui in ah hih la ka phuah ahih manin ah. Simlei pian dang ta, a thulu ah ci. Sanggam aw, kingaihsun inla, i Kumpi Jesu hong pai ding, simlei pian in dang lua e. Heina peuh ah galgim hong nam, itna peuh ah, heina peuh ah itna om lo, lunglen huai simlei pian dang ta. Lungmuanna om nawn kei, simlei pian dang ta. Lungmuanna om nawn kei, sim lei piandang ta. Khuahunte hong kikhelkhel ve, hih sim lei in pianin dang lua e. Topa hong pai ding hong nai ta. A genkhol tingtang tung khin zo, thum mi aw kiging khol un. Topa gam i kiang hong nai ta. Lungmuanna om nawn kei, sim lei piandang ta. Lungmuanna om nawn kei, sim lei piandang ta. Hih sim lei ah i nuntak sung, Topa ading i sepna ah na thaman na ngah ding hiam? Na vawh bangin na ading hi, na sepna le na piakkhiatna, tua ni ciang thaman sang ni teh. Lungmuanna om nawn kei, sim lei piandang ta. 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 Halleluiah. Ei UPC te Pasian sungah a nungta, Pasian tawh suna zana a kihote hi hang. Tua ahih manin khamite pen sunin zanin na khuan lawh ciangin thu ngenin Jesu min mah lo tangtang zelin thu i nget leh i khan i ihmut nuam mahmah hi. Ahi zongin ah na ihmut theih loh khawng ciangin ah thu ngen ding hi hang. Hong to kha in hong phong hi. Tua ahih manin ah tua pen na hih lecin kha thupha tampi tak na sang ding hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Gen nop tampi om, hun tom mahmah ding ka cih leh tua tung suak pate guai. Khelhna omte hong maisak bo. Lungdam ei Sia Kam, Topa'n thupha hong pia ta hen. Na tu na tate le na pawlpite tha hong pia zel in cih pen tha hong hanthawn nuam ing. Topa'n thupha hong pia in, khansauna le cidamna thupha zong pia ngiat ta hen. Lungdam mahmah ung ei. Ina, ama ngen nop pen sa kihawm in, niangtui kihawm in, kimangngilh a cih pen kong, Kha Siangtho hong pai in repchia ama ngen nop bulpi bel ken hong zunsak ning. Repchia vai hi in maw, ama ngen nop taktak repchia i cih pen Mangmuhna Lai Siangtho sim leng om khin e maw. Ka hun tun teh ni mial ding, kha sin suak ding cih khawng zong tangtung mang khin e maw. Repchia ngen nopna thu bel repchia taktak hi in. Satan khawng kihawm in kimangngilh, niangtui kihawm in kimangngilh a cih pen, Topa Jesu hong pai in repchia hong tung leh, na zi pai leh nang pai kei leh cin cih dan khawng mah Pasian mangngilh loh nadingin ah tha ka lak mahmah khat ahi a, kei zong, repchia hong tung leh koici in kiging ding hiam ci a ka kigin gin laitak hi in maw, kei zong Topa Jesu sun ngiat ding ci a kei kigin nai maw. Topa Jesu pen bang ci hiam cih leh, a lungsim ngaihsun leng nem mahmah e maw, thupi mahmah ka sakna khat ah, Topa Jesu pen Peter a kimat ding cianga Peter in Judah ngalkapte bil sat khiatsak ci leng maw. Tua pen Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, Peter aw, na namsau a pai a siat in ci e maw. Tua pen thupi ka sa mahmah a, a bil Topa Jesu in tawma thuak kiksak hi ci e maw. Amah a that ding, a man dingte tua zah a hih zo cih pen Topa Jesu sun zo leng pen nasia mahmah ding hi hang cih pen kei ngaihsutna maw, kisinsin mai a maw. Ina i gamtatna tua bek hi lo in Topa Jesu ka ngen khit, ka ngen ngei khat, nungzui 12te tawh Galilee panin paikhia in ah mual tung lamah pai tak uh ciangin ah, sazuk talsi khat mu in ah, a muh tak uh teh tua sazuk pen uih in namsia mahmah in ah dak veva in li veva hi ci ei ve. Nungzuite in bang ci, hih sazuk namsia tak ei, ci-in phit ngeingai a, a nak khawng uh hum in, li vemvam in, Peter in bang ngai muh thadah tak a ha khawng dawk vemvam ci-in ah nungzuite phit ngeingai uh, phun uh hi ci a. A hang Topa Jesu in bang ci ngen, khat zong a uih a namsia hang ngen sia vet lo in, a kihna hoih tak ei ci lai hi. Halleluiah. Tua dan a lungsim Topa Jesu sun ngiat dingin ah note zong Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Na i hunte zong a banah i paitosak ding a hunpi Sia Suan i sam nuam a, i vekpi in dingin ah lusu het lo in ah hakte ta na ngai ding hi hang. Ama kiginna zahzah hun a tawp dongin ah Halleluiah thum vei tawh a tawp dongin ah man la hen la, Halleluiah thum vei tawh a sam to hi ni. Jesu min tawh, Halleluiah, Halleluiah, Halleluiah. Tuni hun limci le hun hoih hong pia i biak Pasian Topan minthanna pahtawina ngah tawntung ta hen. Tua Jesu tungah i lungdam kohna in ah i pahtawina in khut beng ziahziah zel ding hi hang. Halleluiah. Sia Kam in tuing sang ho in ah thupi ka sa a, Sia Kam pen i theih sawt, kithuah sawt in ah a pumpi a zawm, a thanem lai, a dam loh lai nangawn a upna a nemsak tuan lo hi. Tua banah pawlpi zong it in ah, eite zong hong it in ah, pawlkhatte in upna nei in ah pawlpi thupi sa lo hi. Amah tua bang hi lo in ah pawlpi mah thupi sa in ah, i pawlpi min khawng zong i lawh ding hi, i gen ngam ding hi, a ci siasia siapa hi. Halleluiah. It le kilo ngam in ah, it lohte kilo ngam lo hi. I ngaih tawh zong lam kipaikhawm ngam in ah, i ngaih phat loh tawh lam paikhawm leng kigelgel hi. Aina, kei bang tuak mahmah e, nidang in ah Tonzang ah ka pai lai un ah, khat nungak khat le tangval no khat hong zui in ah, kei Tonzang ka sangkahna hi in meltheih nei in ah, ken amau a pai dan le a puansilh dan khawng ka et ciang a lawmten lah a sai ah i kithuahpih om ahih ciang a hong thei din, no gel inn nuai, inn nuai te, lamkhang lam van na dawp vo ci zel maw, kipelpel. Om mai ve, a mi gen leng thei din ahih ciang maw. Tua in ah i itte tawh lam kiton ngam in ah kigen ngam hi. A yak i daipih ngam loh pen it loh cihna hi ve. Tua ahih manin Sia Kam in ah nung in gen in ah, pawlpi zong it in, Pasian zong it in, tuni in tha hong piak manin nakpi tak lungdam hi. Topan thupha hong piaksak hen. Tua teng mahmah zong sermon khat hi in ah, thupi mahmah hi cih tua khan gen nuam ing. Tete tuni khai zong thupi in ah, Pasian a zahtak hi in ah, a diakdiak Pasian angvan mahmah hi. Kawlgam ciah ding tawh kisai in ah, a vanleng letmat kileisak in ah, hun ding ciangin a khon hong hoih lo in, kei bang cancel sak in ah, a vanleng letmat ngah lo. Sia Khup in a hihsak leh a vanleng letmat ngah hi. Flexible a kileisak lo ahi ve. Sawt thei lo, non-refundable hi lai. Tua zah dongah Pasian a angvante hi. Pasian le pawlpi a it pen Pasian it, hong angvan tuam hi cih ka gen nuam a. Gen vet in ah Padam Tuan Muan Dam in nang koici leisak na hiam cih nih vei thum vei dong e maw. Koici leisak cih zong om kei ve aw, a inn vuah online pan a leisak hi veng aw cih. Hi in ah Pasian thupha, Topa a angvanna a ngahte hi hang. Amen. Halleluiah. Amau bek hi lo in i vek a angvanna a ngahte hi hang. Jesu hoihna a ngahte hi hang. Zingsang simah hong phong i Pasian minthanna ngah ta hen. Zan khawng nuamtak ihmu maw? Ihmut lam zong kithei lo. I khanlawhte inn khawng nei thei maw? Ina khang lo vat leng i omna kitel lo vat thei ei. Tuni san Nipi ni nangawn, Nipi ni lo zong kithei, kisa kha liangin maw ta. Tua hi na tua kawmkal ah Topan kep manin ah lungdam hi cih tua gen nuam ing ei. Lai Siangtho simkhop thei am dia, am kei leh. Version kibang nawn lo hi teh, cih khat hi hen la, a om kei le kei man sim ning in ah, tuni in ah Piancil a lian 39 a neu 5, amah in a innsung uk le a neih khempeuh a ukin a bawl a kipan Topa in Joseph hangin Egypt mipa innkuan thupha pia hi. Hih inn sung hi ta leh, lo sung hi ta leh, a neih khempeuh tungah Topa thupha om hi. I simkhiat Pasian kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Ki-ap ni in ah, tua khit teh nuam thei thei in tuni Topa Pasian lungdam ung, tuni hun hoihte ngahsak, hun kilawmte ngahsak Topa na tungah lungdamna kong ko i hi. Tunin Topa biakpiakna hih ciang nong tunpih a, tunin Topa hih tan gengen thadah minute 5 nangawn ka khut sung uah bangmah om lo hi. Tua ahih manin Topa Pasian tu ciang Topa siat theihna na theihna tawh lauhuaina emergency ci-in ah patauhnate tawh nong kipelhsak man lungdamna kong ko hi. A om laite hong kithuahpih in, a kisam thute hong pulak khia in, hong zang in, nangmah a genpa hi in, min manpha bel Jesu Khazih min tawh kong ki-ap uh hi. Amen. A nuam thei thei in tuni ei leh Sia Khup cidam in a thaite hong tung thei ding ahih manin ah, bulletin tawh kisai a man hong van kik ding hi a, a khual a zit kal a, a thu khat ken a len pak ka hi a. Tua ahih manin ah lasa ding ahi zongin ah, teci pang ding ahi zongin ah, vai a omte man van ding hi cih tua kizasak hi hang ei. Tua ciangin ah mai kha pan Bible study zong a man hong pan ding. Tu kha mai nipi ciangin ah Joseph tangthu tomcik in i gen ding a, tuni bel Jacob hi in ah, Jacob pen kum 147 nungta cih. A Lai Siangtho in kum tua zah dam hi ci lo in ah, a kituatna ken zong kong khah hi in ah, a suah in tua zah, kum tua zah dam, a pa kum tua zah dam tua in na sem cih dan in ah, a kituat a, a ki-ei ciang ama pen 147 dam hi cih pen kimu thei maw Lai Siangtho sungah. Khat veivei te Lai Siangtho pen a tise ang gen om in a gen loh om in ah tua dan a om. Tuni in ah Joseph lep nuam ing, mai nipi a ding in ah zong, i gen hong huh ding khat zong suak pah in teh. Bang hangah hih gen nuam ka hiam cih leh, tu laitakin ah Pasian in a tate a nuntak, i nuntak khuasak zia tawh kisai in ah, bang hanga khat veivei teh i ngaihsut banga piang lo, i ngaihsut lo banga piang zel, i lamet banga pai lo, i lamet loh banga hong pai zel in, tua hun ciangin ah i sansiam theih nading, i puaksiam nading kisam mahmah hi. Thu um masate zong tua dan mah, thu um masa ka cih ciangin ah hih tanglai-a thukhun lui-a mite zong tua dan mah na hi toto ahih manin tua pen tunin telsiam leng maw, kilungdam siamin haksatna zong kithuak siam hi cih. Tua ahih manin hih pum pulak nuam ing. Joseph pen a unau lakah mang hoih a man mahmah khat hi. Mang hoih man mahmah in ah a mang mah tawh bawlsiatna thuak hi. A mang matna hangin ah a mang tangtun nading pen a mang mat a kipatin kum 17 thuak hi. A mang mat ni panin ah a tangtunna, a mang a tangtun nading in ah tua zah a haksatna thuak khat hi. Ahi zongin ah a lai ki-atna ama at bel hi kei in ah Moses atna ah Joseph a phunna, Pasian tungah khasiatna, Israel mi ahihna, a kisikna, Pasian a biak a kisikna, a sanggamte a mawhsakna khat zong om lo hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang aman a biak Pasian in kei taisan lo ding hi ci tel mahmah hi ve. Ong nusia ngei lo ding hi ka pa in ah, ka mang mat zong, Ka bawl hi lo a, Pasian hong piak setset ahih manin ah tangtung nai lo hi lel hi ci-a a tel manin a haksat ni nangawnin nui zo hi. A gimthuak ni nangawnin ah zong pua zo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah leitungah i ngaihsutna a ban loh ciangin a thupi pen in ah Pasian mawhsak ding hi lo hi. Pasian mawhsakna tawh i kipelh ding a thupi penpen hi a, Pasian hong soihsakna lampi pen i tel loh khak ciangin haksa kisa mahmah in ah genthei i kisa hi. Tua ahih manin ah tuni-in a tomah ka gen nop in ah Joseph in a mangte a yate gen kei ni in ah, a sanggamte in a zuak ciangin ah Ishmael sumbawl mite in va lei a, Egypt ah va zuak a, Egypt ah a zuak ciangin ah, Egypt kumpipa mangpa nuai-a pa Potiphar in na lei kha citciat hi. A lei khak ciangin ah Joseph pen hong lianto ta a, hong tangval to ta in ah a Lai Siangtho ah ngaih bangin a mel hoih hi ci hi. Lai Siangtho ah Joseph pen mel hoih hang ngaih bang het lo om dan hi ve Lai Siangtho in ah. Hi takpi mah tawh. Nungak ten tel mahmah hi. Tangval mel hoih mah hi ven, ngaih theih kei ve a ci tam mahmah hi. Maw, pawlkhat maw, a mel hoih peuhmah, a hiang tangval ten ngaih lo, tangval ten. Tangval mel hoih mahmah, nungak ten a ngaih theih vet lo om hi, lamdang. A hiang Joseph pen ngaih bang mahmah. Amen. Hoih mah, mel hoih mahmah lai. Tua bel, tua tawh kithuah bel Potiphar zi bel a nuam mahmah hi ve, ci la valhvalh dan hi ve. Bang hang a, Potiphar inn sungah a zi, a pasal in ah na khempeuh ap sisia, a zi lo buang ap ahi ve, thuneih ding ap. Tua bangah a om pen khatvei a zi tawh a omkhop cianga zetna a tuak ci ni. A hiang tunin tua zetna tuakna gen lo zaw ding ka gen nop in ah, tua banga Joseph pen a kizuak ahih hangin ah a om omna ah Pasian in thupha pia ci nuam zaw hi ngei. Halleluiah. Tunin maw, nang Pasian na zahtak a, ken Pasian ka zahtak nak leh ka om omna pen thupha ahi dingin Topan hong deih hi. Topan thupha hong piak ding hi. Tua pen Pasian timing ahi ve. Pasian ompihna ahi ve. Kei hangin ah ka innkuan sung cidam hen. Kei hangin ah ka unau sung a dam hi ding thupi e. I pawlpi sung a dam ahi ding thupi e ve. Tua pen Pasian zia hi. Amen. Halleluiah. A taktakin ah Pasian in, Pasian zahtak lo hi kei leh a nuak nuak dih hi Joseph pen. A nuak nuak dih hi ve. Sawtlamin zong nakpi tak thu ka gen ngei khin a, Egypt gam pan Israel mite a paikhiat dingin, a paikhiat khit ciangin ah haksatna maw, gilkial dangtakna a thuak ciangin, lungkhamna a thuak ciangin ah a phun le Pasian a mawhsak ding pen Mosi ahi ve, Moses ahi ve. Bang hang? Aman Egypt gam sung nuamsak hi. A mite a it mana tai hi kei leh kumpipa tanu tapa cih za ngah a, a i nuamsa a, kumpipa inn sung kum 40 sitset a om hi. A sila zong hi lo. Kumpipa tanu tapa za a ngah ahi ve. Ei bel America i tun cianga i hampha i sak pen khatna green card ngah lungdam mahmah ahi ve. Citizen ngah lungdam mahmah. Amah pen America hileh native America citizen a ngah ahi ve. Khatvei ko Nu Vung, Nu Cing Boih tawh na khat immigration zum pah in A ngahte kei zong lungdam peuhmah a ta, a vai zong kivaihawmpih veve cia maw. Nang bek man zaih lawi in, inn in kizaih leng hoih di ven cin kisik in la lup kik thei hi nawn lawi cia maw. A yang ka nia ka kizaih uh lo uh zong hoih zaw e, inn tun ciang thang na lungkham kha leh maw. Monster khong pia kei, pia kik kei kha leh. Amau bel khat in Monster hong pia leh khat in Red Bull hong pian vei leh tang tawisak hi lian in maw. Lungkim bel lo na piak bel cih taka bel. Ka gen nopna maw, Israel mite, mipite sala a tan, sala a kibawlsiatna mun lunglenga phun inah Moses pen kumpi inn sung lungleng het lo. Pasian tawh ka paikhiat, a paikhiat ciangin Pasian tawh a mite adingin Pasian sawlna hangin gimthuak khawm ding teel zaw lai hi ci ve. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kumpipa inn sung sangin a mi Israelte tawh gimthuak khop ding pen Mosi teel lai ve. Thupi sa ing. Tua manin Moses khatvei zong Pasian tungah phun lo hi. Khasia lo hi. Topa hong huh in ci-inah Topa in huh zel hi. A yang sala a tai a gimna a thuakte pen i Egypt gam ngai-a phun zawsop e. Tua ahih manin hih lai-ah Joseph zong Pasian gimna a thuak ciangin Topa hong ompihna, Topa hong koihna pen tel lo mahmah ahih maninah hih lai-ah sila a omna, Potiphar inn sungah sila a inntengah a omna pen lungkim takin na sem hi ci zen vaw. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tunin ei sila hi lo ahih manin Topa in hong koih pen Topa tungah lungdamna i koh leh i lungdamna kibehlap ding hi. Na khasiatna kan, na kan le na khasiatna kibehlap ding hi. Tua ahih manin a tuninah eite pen Pasian ta hi hang a, i om omna thupha a bawl dingte hi hang. Tua i omna mun pen thupha a puakte i ve. Sila a puakte hi het lo. Tua hi ciangah tunin i nuntakna pen, i sepna pen Pasian tangah nungta teitei. Pasian hong pai lo ahih manin Pasian ai-awh a ei i sungah i pumpi bek bang ci ta, sawltak Paul in Pasian tenna Kha Siangtho innpi ci e. Amen. A pi mah hiam thei lo maw? I pum a neu zonga Kha Siangtho kidim lel. A gol zonga Kha Siangtho kidim lel, kicing lo cih bang om lo maw i pumpi. Tua hi ciangah tuninah i nuntakna pen Pasian ai-a ei a paipai ta. Company a sem i cih lel hang maw? Nang pen Pasian a puapua hi ci. Pasian meivak a tangtangsak hi ci. A hiang ahi lo khat ah i tatkhak le zong Pasian a min siasak hi zel. Tua hi ciangah tuninah i nuntakna ah bang kisam hiam cihleh, hih Joseph dinmun en a i nuntak theih ding thupi a, kei pen na hoih a bawl ka hiam? Kei hangin bang piang hiam? Kei hangin i lungnua a kinuam hiam cih pen tuninah kisit leng uthuai hi. I kitel kei leh maw kibawl phatna om thei lo. Kitel, ei mahmah kitel kul ei. I dinzia. Mihing kipuahpha a cihte maw, ama dinmun, kei dinmun, kei ka kipuah khat nading bang om hiam cih leh, kei bang gentehna tu laitak banginah, ei Zomite banginah zivua cih thang mahmah hi ven maw. Heh le tum ziauziau Kawlgam lam khawngah maw. Hih lamah na om man vuang tum lo, a tuak lo zong hi thei inah. Kawlgam lam hi le tuptuak tam mahmah de America nupite. Bang hang hiam cih leh Kawlgam ah kam zong kizang lo tup hi lel ve. Khangluite zong pauna hoih vet lo ve. Numei le zam tum ngeina hi ci maw. Zo in pakna maw. Zam na thei uh le. Nupite diakdiakin. Thei mah ci sin vua bek. Zam tumtum ahi ve. Numei pen sat kul sat hi ci maw. Van deih loh paih ngei, numei deih loh nusiat ci a pauna. Nupite thu ung tung kha in ah, na lung uh kim tuak kei in ah, den ciang an kingawl thei kha va kei. Tua bel Kawlgam dan hi, hi lo, tua dan hi lo. A iang tua bangah a nungta thei khat ka hih leh, pasal in ka hih leh, ka dinmun ka theih cianga tua ka khel ding ken thei pan e. Tua hi lo a, a kigengen khat pen a laisai, Sia Suan thugen pen kei a hi kei a cia mi khawng i piakpiak le maw, paisuak di ve. A iang hong sukkhak theih ding pen kei ka thungetna hi zaw e. Hong sukkhak theih nading. Kei hong sukkhak le kei hong ka kibawl phat kul. Amen. Halleluiah. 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 Kibawl phat nading ei mahmah kitel ding. Nomau mahmah kisiansuah un ci Lai Siangtho ah. Amen. Halleluiah. Siampite in siansuah ding cina ci lo ve. Kamsangte in siansuah ding ci lo. Nomau mahmah kisiansuah unla, kisiansuahna tawh kisai in ah pasal lungsim pua un ci lai ei. Numeite zong kisiansuahna tawh kisai in pasal lungsim pua un, hangsan un cihna hi lel maw? Pasal ut un cihna zong hi kei ei. Tua ahih manin ah i nuntakna ah tua kei bang dinmun om ka cih i kitel khit ciangah kisiansuah ding. Heh vatvat thei veng aw i cih leh heh vatvat theih loh na dia thu nget kul e maw? Kisam mahmah, heh bak thei zong kitam mahmah lo mate, tuak kei leng kiheh bak. Heh bak cih khawng om e. Tua ahih manin ah tuni-in ah ka gen nop in ah, nang pen kei pen Pasian in hong koihna i theih nak leh kiheh lo hi. Hong koihna na ah thupha om hi. Ahi zongin i theih dingin ah Pasian koihna munah i om khak kei leh thusia om e. Hong buaisak e ve tua hi. A dahhuai mahmah. Samuel masa a lian 4, a lian 5 en le hang. Thukham, thuciam singkuang ci-in kei Lai Siangtho sungah a iang a beisa thukham singkuang ci ci ciang a, thukham singkuang pen Israel mite kiang a om ciangin a gualzawhna ahi ve. Amen. Israel mite kiang a om ciang a gualzawhna ahi ve. A iang Palestine-te engin a laksak leh Palestine-te kiang a om ciang, elo, Palestine, Filistia-te kiang a om ciangin ah, Filistia mite in ah la-in ah tenga a puak a leh Filistia mite a om ciang tampi tak a sihna, uilut a veina, a dam lohna uh ahi ve. Tua ahih ciangah tuni-in kei pen uilut a piangsak dingin Topa in hong zat hi lo hi cih pen ka ki-et kul e. Amen. Halleluiah. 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 Pasian in thukham thuciamna, thukham thuciam singkuang dinga eite hong zat hi ta. Bang hang? Thuciam singkuang sungah manate om. Tua sungah a om mah bangah ei sungah tun tuate ei puak pen tua thuciamna singkuang sungah thute hi nawn lo-in ah, ei puak pen hih lai-a Kha Siangtho ahi ve. Aaron ciangkhutte hi nawn lo, manate hi nawn lo. Kha Siangtho hi ta ahih ciangah, tunin Kha Siangtho puak khat pen, tunin Kha Siangtho a om lohna ah i pai leh mi a buaisak hi. Tua ahih ciangah tunin eite pen thu um lote tawh kipawlkhawm a hakkol a zawng lo i cih tua hi. Thu i up nak leh. Tua ahih manin ah tunin Pasian in bang a sem ding hong deih a, kei bang mun hong koih hiam? Kei pen Filistia munah om dinga hong koih hi lo hi. Hih hangin ah Pasian min a thang ding hi. Joseph hangin ah Potiphar Egypt mi ci tektek ahi Lai Siangtho ah, Egypt mi inn sungah thupha tung ahih leh, tunin ei zong ei hangin ah thupha a tung dingin Topan hong deihte hi. Amen. Halleluiah. A dongtangsak ding Topa in hong deih hi lo. Ahih leh tuni in ah bang, ka gen nop thu in bang om lai hiam cih leh, bang munah kilang, bang munah kilang? Biakinn sungah a kilang bek hi lo. Biakinn sung bekah i upna a kilang hi lo. Pasian ompihna i cih pen maw, haksatna munah hi ei, a kilang penpen haksatna mun hi. Amen. Haksatna munah a kilang pen hi ei. Haksatna nunga zong gen, thungetna hi maw ka gen khat hi na. Nang hunah nop, a nop leh nang hun mai-in ah haksatna tampi tak a thuak om hi cih pen phawk ding kisam. America pen tun kum 400, kum 250 maw, ei lo kum 400, mai kum teh hi ding hi tai ve. Pawipi nasia tak a kibawl ding hi na. Kum 400 le maw. Tua ahih ciangin tu mai-in ah hih zah dongah mi a om theih nading a tung cil len haksatna tampi na thuak ahi ve. Tua mah bangin ah Joseph pen a kigengen thu pen sal a a suahna, a kizuakna nangawn ah thupha a suah tak ciangin a mite belhtak muantak suak thei dingin a nuntak pen Egypt ah a taisukna uh nuamtak a nuntak theih pen Joseph in hoihtaka a haksatna pen a kep theih, citaka a kep theih manin ah Egypt a dingin, Egypt mi hi lo, mi khia Egypt gam hi nai lo, Potiphar Egypt mi a dingin ah haksatna a thuak pen aman Pasian zahtakna tawh sem ahih manin ah tua innkuan sung panin ah thupha pia napi-in thong sung hong tung veve hi. A iang khasia lo hi. Tua ahih manin tuni-in ah i haksatna pen thupha a suaksak Pasian ahi ding ahi cih pen tuni-in ah i nuntakna, i phulkhak ahi zongin ah, i sepna ahi zongin ah, telsiam a thuman a i nuntak ding hong gen nuam hing. Na nasepna zong kei Pasian tanu hing, tapa hing ci-in ah phawk tawntung in. Hong kibawlsiat leh zong thuak siam inla, nang hangin ah tua company, tua innsung, tua na nasepna mun pen thupha suaksak in. Tua ding pen Topan Joseph a zat hi. Lampah hanhan lo hi ei, mang a mat khit teh maw. Lampah hanhan lo hi ei. Haksatna kum 30 a phak ciangin ah kumpi zom a ulian a suah theihna kum 30 ahi ve. Bang hang hiam cih leh Israel mite in ah, Pasian in ah mi khat siampi a suah ding pen kum 30 a phak lo a siampi suaksak ngei lo. Tanglai in ah amau kum a cit a ciangtanna kum 18 a phak, ei lam ah bel me khia thei cih dan hi ven maw, 18 pan voh khia thei cih hi in ah. Tua pen an, tua etsakna kum 30 a phak ciang a kumpi za a ngah ci ni. Topa Jesu zong kum 30 a phak ciangin ah Pasian nasepna hong kipan maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah i haksatna bangtan hiam ci-in tuni-in teh le hang tampi tak om ding hi. Ahi zong tua sung nangawn a phun lo puam lo a lungdam theite pen gualzawhna tawh ciah hi. Gualzawhna tawh a gah losak hi. Gualzawhna tawh laptohna tawh Topa na sem hi. Tua ahih manin lungkia lo ding hi hang. I haksatna khempeuh i zawh theih nadingin tua gualzo mi, minthang mi cih khempeuh pen a baihtak a gualzo a minthang om lo ve. Haksatna a phul khit ciangin tua haksatnate a zawh khit ciang a minthang, a gualzawhna a kilang ahih manin ah tuni-in i Khristian nuntakna ah, i upna ah, i thu um mite i nuntakna ah, i thuzuihna ah tua banga Joseph banga i nuntak ding, nuntak haksa ta leh Pasian zahtak a i nuntak ding pen Topa deihna hi. A melhoih in ngaihbang pen aman a puk nadingin zang lo hi. Pasian bawlsiat nadingin zang lo hi. Tua ahih manin tuni i cidamna khawng pen, i hatna khawng, i neihsa khawng pen Pasian i langpan khakna, i zat khak ding pen lauhuai hi, ci-a hong gen nuam lai ing. Tua ahih manin ah tuni-in ah i genna pen kei koi munah Topa hong koih hiam? Topa koih lohna munah i om khak leh zong maw, buaisak thei leuleu ei, i dinmun i kitel mahmah ding. Pasian koih munah i om kei leh zong Pasian koih mun i kalsuan theih ding pen kisam hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Joseph pen Potiphar inn sungah thupha a suak mah bangin eite zong i nuntakna ah Pasian a ding thupha suak ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I nuntakna pen innkuan bek le i mimal bek a nungta nasem kisa lo ding hi a. Pasian a ding nungta hing ci-in ah kiphawk tawntung ding hi a. Halleluiah. Aina, Pasian a ding nungta hing hih en i theih loh hangin min hong tehteh ei ve. Min hong ciamtehteh ei ve. Mi ciaptehna pen bang hiam cih leh i hoih lohna hi maw, i thanemna min ciamteh ei ve. Pasian in bel tuate maisak maw, i kisik nak le maisak. Tua ahih manin ah tuni-in i Khristian nuntakna pen Pasian a ding nungta ing. Pasian a ding na sem in, na sem ing. I ngah khempeuh Pasian i piak lo, ei mahmah zong Pasian ta i ciang a, ei a ding i sep pen Pasian a ding hi mawk ei ve. Rapture ngak nading a na a sem a an a ne hi mawk ei, ka ngaihsut e maw. Aina, rapture sih ngakna an ne hi lo hiang eite pen. Laktoh ngak a an nete ve. Halleluiah. Aina, laktoh ngak a an ne, 23 ni hong pai leh tua kikal Moses pau in tua ni hong pai ding na ci uh. No a citen na neihsate uh zuak ve uh a, mitmawhte huh ve uh a, a cih gawp khat a maw. A iang laktohna pen Sia Michael in gen in ah, amau zong aman zong dawn in, aman bel a dawn in ah, dawn khial vet lo ci. Bang hang hiam cih leh ka dawn uh man leh Lai Siangtho a man lo hi zaw ci se maw. Hoih lak, hoih lak zaw, kei zong man takpi maw. Dawn in ah tua ni pai lian leh kua man thei lo di ci ei ciang a, Lai Siangtho tangtung lo di. A dawn khial lo pen Lai Siangtho tangtun nai zaw. Amen. Tam veipi gen e maw. Na ciammuih vua leng zo mahmah dih hin. Ciammuih kei lel cin. Tua i ciangah tunin ei pen rapture ngak a nungtate hi a. Amen. An i nek zong rapture ngakna hi ve. Khazih a ding ve. I nasep zong tua mah hi ve. Sih ngakna hi lo eite. Rapture ngakna a nungta. Tua ahih manin rapture ngakna a nungta khat pen tunin thupha a suak dingin ah ei ki-ap ding hi hang. Nungta ngiat ding hi hang. I sep i bawl, i kampau i luhek pen Pasian zat theih nuntakna suak dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. I vekpi in dingto ni. Thungetna hong nei ning. A lemteng cihna hi. Topa, Joseph pen tangthu in kigen a, tha ka ngah uh hi. Ahi zongin tunin Joseph ding banga kizuak ding ka hi nawn kei uh a, nang tangin ah nungta in nang hong koihna ka theih ding uh thupi hi. Thukham singkuang Filistia-te kiang a om ciangin thupha hi het lo hi. A om nading mun a om ciangin thupha ahi hi. Tua mah bangin tunin Topa Pasian kote zong ka mun ka mual ding uh Topa ka om nading uh theisak inla tua lai a om a, ahih kei leh Topa ka omna uh nangma thupha a suak dingin nangma khut sungah kong ki-ap uh hi. A lamdangin Topa hong kithuahpih inla hong makaih inla na vangliatna tawh hong tuam in. Israel-te a makaih Pasian in tunin kote hong makaih in. Ka sep ka bawlnate uh zong lungkim takin nangma nasem bangin kituat in. Mite thupha ka suah theih nadingun ka khutte uh, ka lungsimte uh lawhcinna hong guan in. Thu-um lote bangin nungta loin, thu-um lote nasep bang na sem loin, Topa Pasian nangman Joseph thupha na piak bangin tunin ka khut ka khete uh thupha hong pia inla hong lawhcingsak in. Tuni ciang na ompihna lungdamna kong ko uh hi. Tanglai Israel-te a makaih Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, Joseph thupha a pia a, a lawhcingsak. Thong sung hi taleh, thonglo sung hi taleh, inn sung hi taleh lawhcingsak. Jesu Khrist Pa Pasian kiang hong pai hi nopsakna thuphate le cihtakna le a daupainate in eite tung le mun tuam unau sanggamte tungah Jesu Khazih min tawh a thak na om ta hen. Amen. Lungdam hi leh.